Hopi contento cu bo ta pendiente continuamente kendenan ta e invitadonan den e talk show aki. Nos ke nos ke gradici bo pa e sosten brinda desde aña 2021 cu nos ta haciendo e talk show aki. Cada biaha nos ta conversa cu personanan hopi interesante cu por conta nan storia, cu por conta nan experiencia, cu por comparti nan pensamento, cu por comparti nan consehonan. Manera cu bo sa e talk show aki su meta principal Ta pa por inspirá, motivá, elevá i empoderá e ser humano. I un bia mas nos ègt ke gradisí tur hende ku semper ta pendiente di e talk show, tur esnan ku ta ku ta sea nan mes ta manda mensahe òf ku ta pidi nan nan yunan òf nan nietonan pa manda mensahe, esnan den kasnan di kuido pa laga Edjean sa ku nan ta mira semper, ku nan ta semper pendiente. Pues nos ta hopi agradesido pa esaki. I si bo ta mirando ya bo sa kaba ku awe nos tin un invitado hopi importante den kas, un un persona ku ta wòrdu yamá e yu internashonal di Aruba. Pa mi ta un honor i un plaser di por tine huntu ku nos aki pa nos por kombersá kuné, pa nos por kombersá di su bida, pa nos por kombersá di su bida artístiko ya ku nos ta na kaminda pa promé di desèmber. Kaminda den Renaissance Convention Center nos lo bai brind'é den nòmber di komunidat di Aruba, mirando ku ta komunidat ta esun ku a nominé pa haya un premio nashonal p'e aña aki. Manera bo sa dia dieseis di òktober nos a anunsiá ku Robert Chandor ta bai risibí e premio nashonal aki, un premio ku ta wòrdu Traha na man tur aña dor di artista Gilbert Senchi y e anochi aki comunidad lo t'ey presente, pueblo lo t'ey presente, esnan cu ta encanta su musica, su cancionnan y tur loke el a haci pa 60 aña largo lo t'ey pa celebra hunto cune, pero pa demostra tambe con agradecido nos ta pa a inspira nos, pa a motiva nos y pa a hiba nos nomber rond di mundo. E e apodo Yu Internacional di Aruba no ta por nada no. Osea awe nochi bo ta bay tende ta kico tur e meneer aki a haci y por ta bo lo realisa tambe cu nos no tabata sa asina hopi di di su trayectoria internacional, pero semper humilde, semper down to earth, semper willing pa combersa y semper willing pa duna conseho na tur esnan na Aruba cu kier busca conseho for di dje. Pues prepará bo pa un kombersashon kisas un tiki largo, mas largo ku normal, pero un kombersashon hopi interesante. Mi kier gradisié pa aseptá e invitashon. Robert Chandor, bon bini na W Manor, bon bini na nos kas. Danki pa aseptá e invitashon. Kon ta? Danki Edjean, felis anochi na henter e pueblo di Aruba ku ta mirando awor aki ya e programa aki pasobra e mester a wak e programa di bo aki varios bes. Danki. Sí, cu varios, varios, varios um, uh, eh, artista y perso eh, personajenan. Ya, y, y bo ta haciendo tremendo trabou. Danki, Robert. Eh, mi ta, mi ta semper ma, mi a valora bo for di principio. Mi sa. Esei bo sa. Sí, mi Di sa. tur Den un momentonan principio, con bo sí. cana bai asina aki, hopi bon. Sí, nos te Hopi papia bon. un tiki chesei tambe de, na despues di e programa pasobra Robert ta tin, Robert ta, ta, ta un di e figuranan hopi importante den mi prome CD ku ta hopi aña pasá Robert, binti, binti ocho, binti nuebe aña pasá ni. E, e, mi men ta kòrda. Sí, Bo ta, Robert bo ta ta hasi mes ku mi areglá na Santo e, e, Domingo. e éxito di mas grandi riba e CD ta un salsa. Oye mi. Nos a graba den Aruba Recording Studio, Robert ta Wow! toka baho, Robert ta kanta koro. Pero no ta papia di esei despues, pasobra den, den e CD aki tambe Robert ta tin un, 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 un. Un rol hopi importante, pero kon ta ku Robert? Mi ta ok, danki Dios. Mi ta bisa e dje e loke ku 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 mi tin na mo di papia ta hopi hende tine i mi ta bisa e e bon e no ta, pero nos sa e manera pa trat'é. Nos sa e manera pa pa trat'é i den nomber di Dios mi ta kere e ta keda aleh'é, aleh'é leu laga e kita bai. Mi ta Bo komprondé? enkantá e e e aktitut ei, Robert. Mi ta enkantá e e mentalidat ei. Mi ta ta papia ku Nush, anto mi ta bis'é ku ki ora ku mi kombersá ku Robert, Robert ta inspirá mi di un manera of otro. Ya, mi no mi no a ekspresá esaki nunka ainda na Robert, pero e energia, e bon energia ku Robert tin, e ta kontagiá mi. Mi ke sa, dos dia pasá nos a kombersá un rato na telefon, anto mi a message Nush, anto mi a bis'é mi un ku atrobe, mi di bo sa, apesar di tur ko, e e e positivismo di bo tata e ta kontagioso, e ta e e ta un hende ku ku mi sa, e mentalidat ei ta asina positif, e mindset ei ta asina fuerte, i ohalá ku e por sigui inspirá i kontagiá otro hende pasobra manera Robert ta bisa no, e e e no ta e mihó kos pa tin awor aki ku un hende ku por. Cu por cu kier su salud. Exacto. Pero segun mi e e mentalidad ta hopi importante tambe den esaki. E parti mas fuerte ta cu bo no mester esey mas aye fe varios hende no. E mi ta agradecido na nan amigonan ta bisa mi tende e cos ey ta minded no laga e domina bo. So si e domina bo a coge awa. Ya y mi ta gaña bo den principio mi ta ta yora hopi bo sa. Bisa dicon dicon mi ta lanta marduga mi ta drumi. Despues gewoon tin mi a bisa bo sa, ey, tende ki ora nan puntra mi, ey, kon ta ku bo salú? Mi di, mi ta wòri konento. Bo sa, nan wou di papia, no? Mi ta bisa mi ta wòri loke mi tin. Su kuenta, mi di kuné, pasobra un kos, ami ta gewoon traha riba dje pa kit'é fe mi kurpa. Ya? Anto, lógiko mi ta kuida mi kurpa si, pasobra e dje mi ta asina mes mi ta hende hopi trabou. Mi por imaginá. Sí, hopi trabou i i i e temporada di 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 fin di aña aki, karnaval, bo mes sa, uf. Ya. Foral karnaval setenta. Sí, e for karnaval setenta, sí. Anto ke ta kòrtiku asina. E ta hopi kòrtiku, anto e ta e ta bira poko manera riba otro. Pero e e lifestyle a kambia hopi? E e manera di kome? Sí, full, 360 grado. Sí? Ok. Mi mi bon, normalmente nos bisa mi no ta kome karni. Ok. Ya, masha leu un tiki. Pero normal semper mi a gusta come e manera nan ta bisa na spañol legumbre no e ta bisa e tur cos cu ta ta berde no lechuga cosnan col bo sa cos e cu ta mata nos bisa ya anto si hopi E e nada di refresco mas. Ok. No, na na bisa mi e suco bo tin cu stop e total. Y Robert a stop e full? Si, m'a stop e full. Kico Pero, tabata pero lo toch dokter e oncoloog a bisa mi cu no kita e full. Ok. El a bisa mi come semper un tiki ampa pasobra e crece ta bo cerebro. E sino bo cerebro ta bay atras, el a bisa mi. Kico ta lo mas dificil pa Robert a laga bay di dje? Hombo, hasta un cantica m'a laga nan traha DJ cu ta e chuleton. Mi por a pensa tambe mi Pork esey. chop te e plato mas cu mi ta gusta. Y cu Robert ta echt laga bay. Mi mester a laga bay. Ok. Anto poco di mi señora ta sinta ta come, anto ami no, ami ta come otro cos. Anto e dico, bo un pida ta, pasobra mi come un pida chikito asina, Yeah, m'a ok. come. Ok. Gewoon mi ta bisa no, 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 cla, Yeah. no, la, laga e para. Deus mi hopi hopi piská. Hopi, mi ta gusta. E e situacion aki cu e salud, el a pone Robert refleha hopi mas riba bida? Bo sa Edjen, bo a dal un bon pregunta ei. I e pregunta ei laga e bai pa tur hende eifó. Pasobra e ta e ta algo cu ta e ta bo mester cambia. Okay. Bo mester cambia mas di loke bo ta. Mi ta bisa normalmente ami tabata un hende, okay, mi tin mi karakter, Pasobra mi ta gusta pa mi kosnan ta manera un lineal straight nan. Bo sa kon? Pero mi ta bisa bo bo mester bo mester bisa ey wanta un rato. Mane pa mi si mi toka mi kuminsa toka nuebe or si mi por kaba diesdos or nèt mi ta bin kas. Mi ta kabi toka bai kas. Mi ta bai niun kaminda. Anto mane siman pasa ka pasa aki weekend pasa aki mi a toka un toka di ocho or pa dies or i mei. Kaba bai kas. Done. Kas di biaha. Mi a toka un djasabra dies uno dies pa dies un ayo kas. I un tempo e no tabata asina? Un tempo No, pasobra semper e tokana ta te un or di marduga. Antes aya te tres or di marduga. Si, nuebe pa tres. Despues ora ku mi a bin Aruba bek fecha afó, e mi ta haya tur toka ta kuater or. Mi di no. Awor, mi a bisto tambe na New York mi ta gaña bo e agenda. Ta tin tokanan ku nos ta pasobra nos ta toka tres bes den un dia. Esei nos por papia dje mas mas lat, oke, no awoki, pero na modo di papia bo toka un toka tal ora pa tal ora, tal ora pa tal ora, anto ora nos bin keda kla. Dus Connie Rover no ta. Sali pafó seis ora i mai. Connie Rover no ta hasi sowiso mas. No, no, mi Oke. No, Oke. esei no. Awo un. Aña nobo so. Oke. Despues tiro, esei so. Un kos un tiki mas gevoelig. Hopi amigo ku Robert ta konosé. Permití mi bebe un Sí, tiki dal awa. bai, Robert. Sí, Robert sí, ta na sí. kas, No, no, trankilo. nos, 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 nos ta. No, na kas Robert Sí, ta. Si Robert sí. mester te hasta habri e telefon, manda un message, trankilo, no worry. Durante e ultimo, ban, ban pone aña, dos añanan, tin varios persona ku Robert ta konosé, of un par di aña tambe, edat di Robert, of mas yong, of mas alto, ku físikamente ya no ta ku nos mas. Algun di nan a wòrdu konfrontá ku e mesun, e mesun malesa aki. Ora ku ora ku nan ta fayesé, Etty, Chucho, Chucho. ki ta pasa den Robert su mente? Wow. Bo sa, Den mi mente berdad nada. Ok. Mi no ta gaña bo. Mi no ta gaña bo. Pasobra mi ta bisa tur hende tin ku muri un dia. Sí. Ya? Pero mi ta bai siña e pueblo tòg eyfo despensa ku mi ta bisa siña. No, trankilo. Sí. Mi no, mi ta mi ta bisa e tòg pa e pueblo, no? Bijbel ta bisa i den e dies mandamentu ta bisa despues Hesus lo bolbe i lo husga bibo i morto. Djis pensa bo bon, skucha kiko e Bijbel ta bisa. Lo e husga bibo i morto. Kaminda dia ku Hesus bin, ta bai tin hende bibo. Kaminda nan no a muri nunka. Bo kèspi? Aha. Ok. Bai e? Ok. Ok. I esunnan ku muri bai. Anto ami tin bia mi ta bisa asta ni morto. Mi ta bisa e ta husga bibo i e almanan, si e almanan ta bai. I e almanan ta keda. Bibo. Aha. Ok. Bo a komprondé? Des asina ami ta pensa. Pues e no ta afektá Robert di un manera tòg negatif, dor di e manera ku Robert ta pensa. No, imaginá bo no, mi ta mi ta malo wor kinto imaginá bo Hesus aparesé mañan ku djes ke, ma ke mi ta bibo, nos ta bibo. Ok. Bo a komprondé? Ok. Kier men, dus e no ta, e no komo mi ta bisa un dia nos tur tin ku muri. Mi mi a nota si den den mi konosé Robert kasi 30 aña, mi a nota un un desde un dos aña pasá algo nobo den den mi no sa den e karera den e nòmber den mi no sa e ta manera aire nobo a a wòrdu suplá den A reflehá. mi no sa de grabashonnan nobo direpente Robert fuerte riba social media ku páginanan riba Instagram YouTube ku Facebook mi di ey aki aki nos tin Robert pa rato anto esei tambe ta reflehá den e aktitut ku mi ta wak ku Robert ta hiba den bida. Danki. Semper Robert tabata asina? Bo sa, e, e, un kos nan a bisa mi na Santo Domingo, ta ku siempre Robert se rie. Nan ke nan ku, paso un kos ku nan bisa pasobra ami ta haya e, e, pa no, pa no bai di biaha aya banda, pero e, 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 e dominicano, bo konosé di bèrdat, bèrdat, manera ami a biba ayanan, nan ta chistoso e djent. Radio ku tur e kosnan, fei seis or i mainta, lo bo hari te dies or di anochi ora bo bai drumi. Ok. Pasobra nan ta masa, masha chistoso. Anto m'a biba e koi ku nan. Anto, bo sa, e harimentu tur ora, e, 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 esei mi tene di mi mes. Ya, anto, e, e, un joke mesora nos ta hari i, i nan ta papia ku mi i ami ta papia ku nan bèk. Anto, e, e, e manera di mi ei, m'a transform'é ayafó i m'a siña Mas siña ku bo tin ku komportá bo mas ainda Edjean, kòrda semper mi ta un ekstranhero riba un pais ku no ta di mi. Ok. Ken bo sa ku kier bo si òf no. Ja. Pero si mi ta bisa bo. Ku nan kier Robert Jandor. Sí, esei tambe nos a kombersá un djis, Esei pasobra nos a a papia pesar keriat. ku Robert a bisa ku e ta un pais ku no ta di Robert, sin Aha. embargo na Repúblika Dominikana, segun mi, pa nan Robert ta un dominikano. No bisa nan ku, no bisa nan ku mi ta di Aruba, pasobra nan ta bisa bo, usted ta equivocado, el es de nosotros. Dia dieseis di òktober ku a pasa nos a anunsiá finalmente, ofisialmente, despues di mas ku un luna di e proseso di nominashon, ku e gran mayoria di esnan ku a nominá, a nominá Robert Chandor komo e e Krioyo di Oro pa 2023, e Lifetime Achievement Award, i ki mihó okashon ku 60 aña den farándula e aña aki. Anto den e entrevista ei ku Irene, den drèmpel di fin di aña, Robert a konta di e infansia di Robert Chandor. E koe a keda ku mi. El a ègt keda ku mi den mi mente pasobra e momento ku Robert tabata kont'é mi tabata purba imaginá e mucha hòmber ei, su infansia lantando den Madiki, den un kas hopi humilde, i wak kiko tur el a hasi unda e ta awe. Ki Robert por konta nos di e infansia ei? E Robert di kuatro, sinku, seis aña, ki ta e promé memoria, ki ta e promé rekuerdo ku ta bini den mente awoki? Oké, Laga mi hasi, laga mi bai riba e músika. E músika mi ta, mi tata tabata tin un un radio marka Philips nan bieu na kas. Anto nos ta biba un kas di palo. Mi tabata drumi abou. Mi kama ta djis un un kobo ta lore asina aki pone den huki. Ora mi bai drumi mi ta lore habié, drumi abou, e ta un milimeter diki, esei ta ta mi kama. Ok. Ya. Ta meskos ta abou mi a drumi na flur. E Anto mi a lanta, kada be e Radio Kelkboom tabata toka Danzones Cubanos. Anto mi tata para, mi tata toka asina. Awor ke ta sona manera tiki indjan-achtig, no? Si. Si. Bo a komprondé? Anto, e riba e ritmo di e dansonnan kubano ku ta ta wòrdu toká na radio Kelkboom. Anto asina e e e ma mi ta un músiko e e e e or e des bisa natural ku Dios a manda pa mi. Ya. Mi tata ta tremendo guitarista, Dios deskansa su alma. Frank, mi ruman ku a muri, tabata toka guitarra. Percy tabata toka guitarra. E mi ruman muhé Tina ta kanta. E el a biba na Alemania, el a traha su bida di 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 traha den hospital. Despues e ta kanta su opera, esei e ta kanta. E ta kanta e bida di mi ta otro kos. El a stòp en ta hasié mas. Anto mi ta tin mi ruman muhé Marlene tambe ta toka un tiki kitara. John tabata toka, e ta gusta snare, ke kosnan ei den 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 kuenta di karnaval. Ora di karnaval ta toka un tiki, pero no no ke ta toka kitara. Michael tambe ta gusta su su drum un tiki. Bo sa, nos ta un famia praktikamente ku ta. Hopi musikal. Aha, hopi musikal. Pero na niun no a ehersé, bisa, laga mi hasié komo un trabou òf laga e pega na mi ku mi ta hasié, maske ta ora den mi ora liber. Ja. Nan no hasié. Robert su tata Tabata hasi kiko pa bida? E El a tabata. traha na web. Ok. El a traha na web. I su abilidat artístiko a bin for di su mayornan tambe òf? Ami ta kere. Ok. Pasobra nunka mi a tende ku su tata e ku ta mi mi welo, ku mi por bisa kinan mi welo ta di Kòrsou, mi tata ta di Kòrsou. Ok. Anto e djen mi por bisa si mi tata, mi tata ta úniko yu di e señora ei. Ok. Ya, e señor ei ta mi wela. Anto mi welo ban pone, e no a reconoce mi tata. E, e, co- e, e, el, a, el a stima mi tata tur cos, Pero maar cu su mi nan ta fam conta. Pero e fam, ta di Robert si, su wela? si, aha, Oh. mi wela Jandor. Ok. Anto nos tur a stima e fam ei toch, con como mi re, no? Pasobra si mi a haña e fam di mi welo, Con e lo tata awe? De Jong. Oh. Ok. Sí, De Jong di Kòrsou. Robert De I mi welo tabata e doño di e e te ainda mi ke sa na e e nietonan tine e subrinanan di mi di mi tata tin e bot un dje botikanan mas nombrá na Kòrsou. Ok. Pasobra mi mi welo tabata botikario. Sí, esei, esei ta e kosnan ku nunka m'a papia, no? Great ku bo ta puntra mi, osea nos ta papia di otro I kos e tambe. fam, e fam ei mes ta, e ta, e ta zona franses, pero e Franses ta. Jean Dor, sí. Ok. E ta Juan de Oro. Juan de Oro, Aha, korekto. Jean Dor. I, i Por Robert. sierto, no pa nada, pero e, e hopi diskushon riba e fam ei. Dikon? Pasobra mi tine den mi telefon kon mi tata su fam ta, anto nan a skibi e otro. Tambe? E. Mi ta bisa e frata awe. Mi sa ku tin bes manera tin hende ku no kier pa mi bis'é, pero mi ta bis'é. Dus e e no ta E wòrdu Jandor skibí ta manera nos ta J skibí. No. E Jandor ta J-A-N, hoofdletter D, apostrof O-R. Asina mi tata tine den su. I esei ta forma Den su- korekto? Sí. Aha, pero pegá na otro. Jean Dor. Dor, pegá na otro. Un espacio chiquito, dor. Aha, de or. I Ok. tempo mi ta bai skol, e ta tin un meneer di skol, e ta ta halto, hulandes ku bril, ta tin un bigot sniki, kabel manera The Beatles na aki, sa asina. Anto mi ta kòrda, ora ku el a wak e Jean Dor skibí, el a bisa, Ben je zeker van? Ma bis'é, A bo sa asina nan a hasier, pero mi tata bai te dilanti hues, por cierto, no? Sí, mi tata bai te dilanti I hues. p'esei Robert Anto el a tine. bisa, volgens mij, je, je achternaam is niet goed geschreven. El a bisa mi. I e tata tin rason. E ta tin rason. Paso riba Facebook Robert tine bon. Ah, paso e honor na mi, honor na mi tata. Claro, sí. Honor na mi tata. Pero, Ma, ma pone asina, ma bisa tur hende honor na mi tata. Robert a busca pa sa di un e fam ke a bin? Sí. Robert conoce otro? Sí. Sí? Mi, bo sa mi ta tine despues m'a perde den mi con mi e e e Jean Dorta fe aña 1774. Y e ta bin di un otro isla di Caribe of? No, Francia. Directo di Francia. Aha. Ey, ma mi mi ta tine ma Nice, con m'a sí. perde la ke bai, pero m'a m'a haye sí. Hopi nice, Robert. Tin Jean Dor na Na ke me lugar riba di di United States ey? Canada? Canada. Ok. Tin Jean Dor na Haiti. Ok. Na Francia. Guadeloupe por ta tambe lo por tin? Guadeloupe. Ok. Aha, e bandanan tin. Interesante, So, si. Guadeloupe ta parti Frances. I pa famia Jean Dor na Aruba no ta un famia No so. grandi grandi, No, toch? Ta pasobra Robert mi, nan so. mi tata so. Ok. Mi tata so. Anto ora ku el a bini Aruba el a kasa ku mi mama, mi mam ta, mi mama ta Bermudez. Bermudez di. Mi ta kere ta, ami ta kere ta Cuba. Paso mi we, mi we, mi welo na ki tabata kuenti bai kòrta kaña ku kiko kos nei. Anto mi ta kòrda mi mama ta bisa mi bo haya e e swing di musika asina pasobra mi ta kere bo desendiente kubano. Kubano. Aha. Wow. Ami ta kere asina. Awor den tur e rumannan ku Robert a menshoná aki ku tabata tin abilidat artístiko ta Robert Chandor ta esun ku a. E úniko ku a a tum'é. Pero e tabata e soño semper Robert pa pa ta un artista, pa ta un músiko, e tabata un soño semper di Robert? Sí, pasobra mi a mi a kuminsá chikito na kas mi ta wak mi tata nan ta toka dilanti kas kaminda mi sa mi ta biba a mi ta ta wak Unda unda presis by the way den den Madiki unda? Bo sa e hendenan ku konosé unda ku e guy tin un ah komo e amigu ei trobe e tin un luga di drecha outo ke kos ta awendia na Madiki. Malon? Ablief? Malon? No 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 Las Caleñas ban por bo sa Las Caleñas E kaminda bieu ei chikito bin norte, esei ta ta kaminda Madiki. Las Pero e no ta tin un nomber spesifiko, ta gewoon Madiki. Aha, bo a Driemasterstraat. Aha. Awel, e net, ora bo yega na Scaleñas, bo ta e kaminda, no, e ta di, e ta kos, gewoon nos tin ke bai, e kaminda bieu einan bai nort, anto einan e tras Tin un kas di palu ainda einan i kaminda nos ta ta biba ainda e sunset einan pasobra mi a bai einan ajen dia ku mi a kumpli sesenta aña. Mi a bai einan anto mi a bisa nan ku mi ke drenta paden pasobra ta kinan mi a biba. Anto e mucha hòmber di ku mi E Schoop. Schoop tin un lugar di drecha motor e auto ke kosnan. Einan nos ta ta biba. Okay. Esnan ku konosé Schoop einan. Yeah. Anto um, mi e ma bai anto e di bosa nan a bisa mi ku gendarme boso nan a biba kinan. Mi di si, de nos kinan sa biba. Anto mi por mi por ser mi wowo ki afó akasnan ki mi ta kòrda kon ei banda tabata. Ful otro. Ful otro. Por imaginá. Anto el a habri porta, m'a drenta den kas. M'a para m'a wak tur kos, m'a di, wow, wak kaminda mi ta te mi ta chikitu. Mi por imaginá Rinan ku Robert a nase kiko na 53 o 54? 54. E Robert di komienso di dékada 60. Aha. Kua ta e artistanan ke Robert e tempo ei? By the way, semper nan a yama Robert Robert of tempo ku Robert tabata mucha nan ta yama No, Robert? mi mama a pone un nomber na mi ka, na kas. Kon e tabata? I fe chikito el a yama mi Obi. Ah, i tin hop, tin I ta hende ku ta p'esei. yama Robert ainda asina, no? Sí, Madiki tur. E Obi. muchanan amigunan di mi. Ok. Si nan bisa bisa Robert, nan bisa Robert, no, Obi. Obi. Sí, anto na kas si nan ta yama mi Obi. Ainda? Aha, nan ta yama mi Obi. Ok. Kualke ruman di mi ta yama mi Obi, nan bisa mi Robert. Sí, anto p'esei mi email ta obi underscore aruba at hotmail dot com. Awor pa e obi ei, kiko ta, ken tabata e artistanan ku e obi ei tabata, tabata Wak, admirá e tempu nei? e tempu na Aruba E na, obi na di nuebe e, aña, dies aña. No, menos, seis aña ya mi tata wak Tito Flores ta kanta dilanti kas ku mi tatanan. Wow. Tito Flores, mi tabata wak tur e amigunan di mi tata ku nan ta bin nan ta toka kanta e nan mira ki otro artista ta ta bin nan mi ta kòrda ah Lucio Rivadeneira ku ta meskos nos famia mi no bisa meskos pasobra nan a bin Lucio nan a sta Aruba pero su mama su famia nan a bin Aruba nan antes Aruba ta otro no. Nan ta gewoon bin ku barko, nan a keda, el a keda Aruba, no, bo ta keda mi kas, keda ku nos, ta, nan a keda Famia. biba. Nan a bira famia, pasobra nan tin famia. I anto nan parti di nos, Lucio, Dios descansa su alma, pero su mama tambe nan tur, nos ta teme pepechi. Anto, pa nan, nos ta famia, pasobra dia ku el a muri, no, famia Jean-Dor, nos no ta nada di otro. I, i Pero nos a lanta huntu. Lucio ku Robert ta diferencia kuantu aña di No, edat? Lucio ta grandi kaba. Lucio tin un baho Baby Bass Ke men ta toka. Robert ta sinta wak e toka i. Aha, anto el a bin ku ne kas, anto mi ta steta kanta e muraya, anto mi ta subi riba e e e kahanan di batata di antes, anto mi ta purba tok'é. Wow. Esei ta mi historia, esei mi a kuminsá. I Robert su promé presentashon den públiko. Ah, Bo ta corda? Mi prome mi por bisa, mi tabata toca cuarto un tiki na cas. Anto mi ta corda cla cla con mi tata yega fe trabou, anto el a bisa ta ken ta toca e tras? Anto mi mama, mi a scucha mi mama cla cla bis'é, bo yu? E di cua? E di Obi. E di no. E dice toca tras. Anto mi tata fula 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 semper. Anto el a sinta cu su santo paciencia e tempo di e e e e schriftnan na school, bo ta di skibi, el a pinta ful e. E e e di di kuminsá nos e tempu bo ta siña do mayor, sol mayor, mi mayor, asina nos a siña, asina mi a siña. El a pinta kada un, pasobra mi tata ki tabata toka guitarra fenomenal. Julian Coco famoso ku por tabata yega tende di dje, Sí, claro. awel mi tata tabata toka sam sam kuné. Ku dia el a bin Aruba nos a bai wak Hopi mi great. rumannan Percy, Karel, nos tur a bai. Anto nos a ora ku el a kaba ku su kos nos a nos a bis'é Julian kon ta bai di ku bonochi kon ta bai nos di kuné nos a yu di Francisco Jandor e di ah el a habi su wowo nos i di kiko bo sta yu di Francisco nos a toka hunto den dienst ku tur e kos pasobra mi tata ke tabata schutter ku tur e kosnan di di EHBO Si, Rode Kruis. I Tabata sergeant. E Sigur, no? cuarta ei ta, ta di Robert su tata tambe. Cuarta E Robert cuarta, ta e si, el a I Robert pidi a cuminsa cuarta. toke mirando. Anto, wak einan cos, aha, asina, cuminsa toca, bo sa, anto, e, poco poco na cas riba mi mes, mi mes tabata siña despues mi mes ta fula e guitarra, bo sa, asina ei, i mi por hasi e, e story ki kort, si nos ta papia te, te otro luna, si nos ta papia te otro Anto, luna di e mi vida prome musical. presentacion tabata cu cuarta? Cu cuarta. No cantando, sino No, cu cuarta? cu cuarta. Ok. Anto na unda Tele Aruba, tempo cu el a habri nobo nobo. 63? Si. Ah, Ta si, 63 60 m'a aña cuminsa. pasá. Si, Si. e 63 m'a cuminsa. Wow, nice. Anto bo sa ken a bay television cu mi? Riba e piano di difunto Padu? Rufo Wever. Ah, Rufo. Rufo Wever. Albert Diventhaler. E nomber ei mi a scuché, pero Radio no. Carina e doño. Ok. Flodo. Wow. E nos e tata wami toca, la bin pa bolbe so e di mi ta bai television cu Robert. Anto nos a bai toca e Edjean holo a toca den show di Ronnie Marugg, Leo Boy. E, e si, tur. Cocktail Tur. musical, Nos Cocktail Tera. musical, Nos Tera. Ta di Leo Boy. Aha, Leo Boy. Probablemente de show di Padu ta. Aha, Show show di di Padu. Esso. Show di Esso, show di Padu. Piña Lampa, Dios descansa su alma. Tambe. Tambe tabatin programa? Un polaga. Ah, mi ta sa Defunto esei. Piña Lampa ta ta bin den su auto di Batman. Bo sa e auto preto largo Aha. asina aki. E ta pasa busca ami na cas, pasa busca Doodle Sofia. Ok. Nos dos ta bai cu cuarta toca den su programa. Despues ta pasa bin abou, net e caminda pa zuid, pa zuid di postkantoor. E caminda bin abou ei. Bo ta despues bo yega na e kruisweg, eskina kinan bani na na man drechi, bo ta haya un lugar cu tabata yama La Popular. Ok. Nan ta, nan ta un refreskeria. Ok. E ta para einan cu nos, E ta baha abou, e ta laga nan traha un milkshake, e ta Esei parti ta milkshake e- den dos, ami ta bebe, Doodle ta bibe, Es- bebe, despues ta hiba nos kas. Esei ta e rekompensa. Esei ta e rekompensa, piña lamp. I ku nan kita kos di 60 aña pasá, Robert. Sí. Awor, den, den e entrevista ei ku Irene, Robert ta papia di Blancas Palomitas. Aha. E- Esei tambe tabata na prinsipio di Robert su karera? Einan Frank, mi ruman hòmber, ku Dios deskansa su alma, ta E e ta e ku Robert Maldonado tambe ku ku den pas deskanse nan ta nan a pidi nan pa nan bai toka ku Blancas Palomitas ku nan a lanta nobo nobo despensa anto ke pasa ta ku kon nan yega na nan mi no sa anto anochi mi ta na kas por rato outo yega anto e e e Frank ta baha i ta bin ta bisa mi Obi ban ku mi ban toka ban toka ku mi un rato pasobra nos mester un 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 hende pa toka kuarta den un aguinaldo mi tata di unda bo ta bai ku Obi. E di kuné, No, mi ta bai kuné. E di kuné, Bo ta bai awor ki wak bo tresé, pasobra ta mucha chikito ta en bo en en bo en bo keda riba kai tin bo skol. Ya. Mi tata ta un I e mucha hòmber kita un un mucha strak. di obi kita un obi di nuebe aña. Nuebe aña. Ya. E pero fei chikito ya mi a kuminsá na kas kaba. Anto dor ku mi ta toka e kuarto ke mi ta toka kuarto, e ora mi a bai. Mi a toka den e barak na Tankilender ku hopi hende ta kòrd'é ainda esei. Mi ta ya bo No, no mi sa. nase tempi. No. A mi sa esei ta. Chinan Luidens, doño di e kon yama e e lugá e e piedra ku a kai ei. E kanti ki lama ya na patras ya. Aha, natural. Natural brug. Natural bridge e e lugar ei. China Tabata China Luidens, tata di Josie Luidens. Tati Evelyn. Evelyn. Aha, si, si, Awel si. ma yega haya Evelyn. Anto Evelyn tabata e kabes hunto ku Josie toka piano, chikito ei. Anto m'a kuminsá, m'a toka aguinaldo ku nan. Nan di lag'é, e ta ya ya la kara e kantikanan kaba. Anto asina mi a keda bai Aguinaldo fe 63 ya mi ta toka ku nan kaba. I ora mi ta bisa Imagina e nan mi ta konta kuma subi kaya. Ok. Fe 63. Ok. Anto asina e keda bai, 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 Awo bai, bai. un koku. Por ta Robert ta corda, por ta no. Aha. Por ehempel, e prome presentacion e den Telearuba, por ehempel. Aha. Robert ta corda cua tabata e prome cancion? No. Awo e e Ay, un presentacion cancion cu cu Albert toca riba piano, instrumental nan toma toque, toma y, y compañía. cu Blancas Palomitas, eh, Robert ta corda cua tabata e prome cancion? No, tampoco. No? Mi sa cu e prome cancion tabata e tema musical cu tabata bisa, Buenas, buenas noches, aquí nos presentamos, aquí nos presentamos las Blancas Palomitas para siempre recordar esta noche de alegría. Esey tabata canta e voz cu great. ami ta yama e voz mas bunita cu mi a scucha den mi bida na Aruba. Ku ta? Ku rèspèt pa tur kantante yama Edwin Coutinho. Edwin Coutinho. Ay, ay ta ta gewoon nice. I, i. Edwin Coutinho, ah, awor aki e stem a baila. E ta, ta kinan? E ta na Aruba? Sí, Sí, ta na Edwin Aruba. Mi Coutinho. tin mas tempu sin wak. Mi gani konosé, pa mi skucha esei, E paso kiko, nos tin, nos tin brother. un CD, ku riba dje tin, mi no sa ken a bin ku e proyekto aki, pero grabashon di gruponan di Aguinaldo dje tempu ei. Aha. Tin un CD ku a wòrdu lansá Ami tin un bai CD di basta aña Blancas pasá, Palomitas anto na bo ta kas wak. wardá. Sí? Sí. Nice. Awor pa e hóbennan ku ta mirando, pa boso sa ku den dékada sesenta e kos aki tabata un sensashon, ku tabata tin masha hopi gruponan di Aguinaldo Stadionnan, riba Aruba stadion. presentando den, manera Robert a bisa, stadion. Ami mira hopi por atrás den Serinoca. Miho, miho mi no Tabata tin contaba. festivalnan di, di Sí, gruponan di festival. Bo sa Aguinaldo. ken tabata hasié? Tata di e, e, Erin. Erin. Addison. Edison. Sí. Ok. E tabata asina. Anto, e, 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 si mi bisa bo como comenzó a toca bajo, den purá kinan pa mi hasi, ban papia historia po, poco purá, ya cu bo papia di Serinoca. Aha. Nos tambe toca den Serinoca. Um, e tempo ya, cora bon, señores, mi ta koe, e koe no ta existi. Ni telefon na cas. Telefon na cas tabata e hendenan riba clip, osea nan e e cos di telefon a cuminsa poco poco Ok. sprei uit, bo sa. Anto e auto ta daña cu e bahistanan ei atras, cu Johnny, Johnny Oduber ta toca baho. E bahista nan ta bini den auto, e e e ta auto ta haya flat tire ke se yo. Anos ta bay yega einan. Min sa ken a yega despues nan di, Ey! Van flat tire auto den atras nan. Nan no sa bin pasobra si nos ta bai yega lat. Osea kada ken bin den auto nos ta prop prop pa yega pa yega einan pa nos toka. Y ya nos ta kla pa toka Las Blancas Palomitas kaba Johnny por yega. Ami ku ta toka un poko guitarra na kas y conociendo mi ta bisa e tempo mi a cuminsa soña musica tiki tiki ku mane mi por. Mi ta bisa e cuatro cuerdanan ariba di ariba di guitarra mi la re sol te mesun cuerdanan ta stem mescos ke baho. Bo a comprende? Ok pasobra dor cu Lucy bin cas ke baho anto mi a puntra con dicon con e ta stem mi ta bisa mi ta stem mescos ke e guitarra. Anto asina mi a siña. Anto mi a capte. Anto ora cu kico a pasa? Mi sa kon Vicente Kelly ta riba acordeon. Ya, ku Blancas Palomitas. E tempo, nan a bin despues. Esei ta ora ku ya ami ta ta prome ku nan. Ami ta sa enjo ku nan. Si, si, si. Blancas Ok. Palomitas, e Vicente riba riba Ok. acordeon, Ben Trimon riba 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 mandolin mi ke sa, of di guitarra, e otronan asina. Bo sa, nos ta toka. Anto, e ami ta toka kuarta. Mi dico na, wel, Roy, Roy ruman di, Roy Oduber, mi di Roy. Abo bai riba cuarta. Toca cuarta, si toca cuarta tambe, mi di, abo toca cuarta. Abo toca cuarta, anto, ama, na fia un baho. Na ina bin un dje grupo na, ela fia e baho, ma coge baho. Vicente di, pero Robo, no toca baho. Mi di, no worry, e, e, e cuerdanan di guitarra ta mesco cu baho, mi sa kico mi. Mi di, na mi acord, Un de kant e e kua kantika nos ta bai toka promé? Tal kantika. El a na mi a korta ma djis fules mi di ok ya mi ta kla. Dal bai. Bo ta kere mi a toka baho promé biaha mi bida den Serinoka den un konsierto nunka mi bida mi a toka baho nuebe aña mi ta kere djes aña na ei. Nunka mi a toka baho. Wow Robert. Promé biaha mi bida mi a toka baho ta den Serinoka. E dia ku bo hasi show den ku nos ta bai den mi a para mi ta wak anto mi ta ta bisa nan bo sa unda mi a toka baho promé biaha mi bida? Einan. Pero Robert, mi tin potret di aña ei, mi tata sa aki. Sí. Aña 64. Awel, mi tin potret den serie. Awel, bo, bo, mi mester Mi ta bai manda nan Ku awa yobe Sí, yena sí, tu. sí. Awel, Sí. e di ei. E di awel, e di Increíble, no toka baho. Wow, nice. Nunca mi vida m'a toka baho. M'a toka baho full e show, sin train niun cantica nunca, gewoon door ku mi konosé dje door dje guitarra, mi sa unda mi tin ku bai. Wow. Awor mi a haya sa e storia di kon Robert Jandor a kuminsá toka baho. I einan el a Den keda, el a, Serinoka. el a bira mi pasion, el a Hopi keda great. semper ku mi. Pasobra mayoria di nos, ora nos. tende nomber Robert Shandor, nos ta nos ta imagina Bajo. Robert ke bajo. E mi ta toca guitarra y cuerda tambe. Y mi tata re, mi tata regala mi un arpa tambe, m'a cuminsa toque. Chemito, Nice. Chemito Kelly defunto a trahe pa mi. Un arpa chikito. Mi tabata toque, dominé hopi bon. Despues m'a laga Pues para. Robert awo por domina cuarta, guitarra y bajo. Sí, sí, E sí. tresnan ku Robert, Mi primer ta, mi mi la tuma bisa otro cuarta mi ta instrumento. mishi un tiki Ok. kuné pasobra ya m'a laga e para. Pero- E guitarra un tiki tambe pero m'a laga e para pero e bajo a keda mi. Robert Shandor eri ta un persona autodidáctico. El a siña su mes Aha, pa den, toca den esaki. principio, sí. Awo, e, e, ki tempo eri Robert ta wordo instruí door di un otro persona? Esei ta sosodé? E, Paso, na principio, e, I mean- e, ora ku m'a kohe bajo, berdad, ok, ya ta ko. Paso, pero- esaki ta e storia di manera Padu. Padu ta natural, manera Robert. Sí. Eh, bo ta autodidáctico. Aha. Hildward ta, tabata natural. Sí, Dus, tur, eh, no, no, y tur. Robert ta asina. Pero ta yega un punto ku, ku bo ta tuma les of? Sí, bo ta tuma Sí? les. Sí. Ok, esei a bin mas despues? Aha, esei ta ora a Daima, a lanta, Joy Kock nan. Esei ta hopi mas despues, Aha, Yori. despues nan tabata ke pa bo sa, pa laga e mucha nan siña. Anto mi tabata kana ku mi baho di Madiki na mi man te John F. Kennedy School. Despues tuma les, despues dje nan di John F. Kennedy School te Madiki na ku e baho na mi man. I ken tabata e e instruktor? Tabata Bo ta kòrda? un, ah, mi ta olbida su nòmber. E tabata, mi, el a re, el a regala mi e baho di dje, mi tene na kas ainda. Wow. Si. Yamaha blanco. Robert a bai kua skolnan? Eh, Kua skol con, básiko? con básiko m'a bai um, eh, Domesco College. Aha. I djei? Eh, ah, despues m'a bai Magriet School. Ku Ok. awendia ta esun, mi no sa kon nomber ta, e ta nomber papiamento, nan a duna e otro nomber awendia. Esei ta esun bani postkantoor? No, no, no. Esei ta uh, uh, um, e, e marathon bin nort bin abou. Pa mi splica bo. Ok. Aha, einan, einan, e, m'a lubida con yam'e. Anto, um, e tin un nomber di un hende di Aruba mi ke sa, algo Ok, asina. ok. E, wel, einan, e poco dia mes mi bai pasa e bandanan, anto mi ta wak, mi ta bisa, ey, di kòrda kon nos bata bal, bati bali tennis pas'e riba e kura, pinta riba e kas nan pabou. I, i Anto, Magriet school asina, tabata, tabata un, un middelbare school, right? Aha, Ok. e, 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 e prome base te zesde klas. Anto Ok. djei nan djespé, m'a bai Juliana school un tempo, pero mi no a gusta mucho y no e, e, e bai den cierto cosnan manera mi ta kier, m'a busca mas e, e bai um, John F. Ah, M'a bai, Robert a bai John m'a F. bai, sí, mi te T Ok. E T E M Strong mi tin. I, i, Y ok. nunca m'a traha nan. I esei ta ke men ku Robert ta a haya diploma pa hasi kiko presis? Um, E electricista, e e e e e Ok. e e pone blokkie, a carpinté, e e um, platwerken, lassen, tur e kosnan ei. Kiko ta Mi no un a di traha nan nunca y no busca pa hacié mas tampoco pasobra mi ta kòrda nada mas. Kiko ta un dje mihó rekuerdonan ku Robert tin di Robert su adolesensia aki na Aruba? Wow! Hunga futbòl pabou y a bani kas. E un veld kòrá, kaminda nos ta biba ei bani pabou ei. Ah, mi Dios, laga e veld laga bo na wèrk. Anto ora bo bai baña na kas tur e awa ta keda oranje esaki ta kore bai. I, i, Anto, kon nos ta bisa na di papia, e pleita ku otro, no, ta e, e, e bon ke gol, no, ta kiko, Anto, pleita, pleita ku otro. Ya, esei ta ora un hende bati na porta e kachona, ah, tur e kachona ta, e ta, e ta hasi bon, e ta defende su kas. I kua, kua. Anto e, e, e ajen, e, pa, por prome ku, ku mi, ku mi kos, um, e bohera, um, un pleitamento, despues nan kuminsá bringa ku otro, ah, pasobra, papa ko'i loko no, futbòl na tur e name, ya. Anto ora kaba, bai kas, despues mañan ku Dios ke, nos ta kana bai skol, anto nos ta, ey, Alo, warda mi! Anto nos a bringa ku otro riba veld ayera. Anto mañana nos a bon bon. Mañana nos a bon bon. Ah, increíbel, no? Mi, mi por imaginá ku, Increíbel. ku ora Robert ta konta esaki, varios hende ku lo ta mirando ku Nan a ta biba e hari. banda ta Nan ta hari, pero ta hari. kòrda kon Nan ta tranquilo. hari, sí. Kua ta e promé artista internashonal ku Robert a wak presentá? Robert tabata mucha, Mi ta adolesente, mucha. sí? Net esun ku bo por imaginá. Mi ta kere, mi a bai Johnny Ventura. Johnny Ventura. Aha. Wow. Aruba Junior. Mi ta kere ke e muraya ta einan ainda. Ora bo drenta Aruba Junior, tin un muraya e puida pida porta habri manera ta porta ei, bo tin e muraya bai abou, e muraya bai ariba ku ta pega na esun ku ta e kancha di basket. M'a subi riba e muraya ei para rèk mi kabes asina aki, anto m'a wak Johnny Ventura kanta ei bou. Su bachi bèrdè, su karson blanko. Y Robert tin cuanto Ken a aña? trece Johnny Ventura nan toca na Aruba e tempo y nan bin fe Venezuela? KNSM. Tur hende ta corda e tempo ey, e barconan ey. KNSM. E tabata color geel cu preto. Ok. Dus e Ja. compania di e barco ey tabata. E, e, ah, ta, ta, ta cosa, anto via de Venezuela, pasobra nan no por a keda na Venezuela tanto, bo mi sa Venezuela su, su sistema di, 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 di asociacion di musico, compadre, Ah, ah, si, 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 mi si, por si, conta si, bo si. tambe un storia cu a pasa mañana. Ok. Eh, eh, pero ta cantidad di cos, no? Colombia tambe. Ok. Ahí no se juega. Eh, eh, na bin Aruba, toca akinan, despues nan bai bek, nan por a drenta bek. Anto m'a wak Johnny, anto kon mi por a pensa den mi bida? Mi no a wak e full no, pasobra mi ta bisa, hey, mi tin ku bai kas paso, paso si no mi tata suta mi, mi ta chikitu, ku mi ki mishi mi ta te lat, ki aña mi ta kere por ta kasi nuebe aña mi por ta dies aña e temporada nan ei, ya. Anto e e kon mi por pensa un dia ku e artista ku mi a wak ei ta Ta hiba mi afó. Paso e tempo ei tabata en 1920 tirin Está buscando la guerra. Ora, esei e pieza ei tabata un home run na Aruba. E diferencia di edad entre Johnny Ventura cu Robert Jandor ta cuanto? Cuanto aña? E Johnny a muri cu ochenta. Tabata dos dos aña pasá. Robert a tin A ke men, 67 si. nei, no? Aha. Ok. Si, si, si. Binti, Binti no, pico. 13, 13. Aha. Ja. Ok. I un homber ku a stima mi masha hopi mes. Ok. E. Bon, e tabata hopi, hopi bisto, no? Hopi M'a obvio ku m'a el a, biba el na a. su kas. Si. Bisa ku un Robert Jandor, un Arubiano. Bo sa, bo, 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 bo ta lanta biba ajen. Mi ta gaña, mi ta tin hopi ilushon. Mi ilushon tabata pakiko pasobra bo ta un músiko. Kua músiko no tin ilushon tur? Claro. Bo ke logra algo. Sí. Bo bo ke bo ke bo ke algo, bo sa. I tòg nos bida ta pa un rato. Sí. Ya. Bo sa bo bo ta lanta bo tin deseo di yega ora mi ta skucha Fania ta toka tempo di quítate tú pa ponerme yo. Ey, Mi ta kòrda mi ta huntu ku hubenil ese tempu ei. Ei, e kosnan ei tabata inkreibel na Aruba. E tempu di Flying Park, laga mi konta tur e kosnan ei pa tur e hendenan di ántes bisa, Hesus, e Robert a hiba nos leu aki. Kiko ta Flying Park? Flying Park, bo mira, kada, kada mane pueblo tabata tin mane, nan ta pone mane piedranan, anto nan ta sinta e flying, mi ta kere tabata e e tempo di e, e marihuana nobo nobo ka bin Aruba, bo sa, anto nan ta sinta, paso ta koka bin djafó e ta. Ok. Si, koka bin djafó. Anto Ah, na, ja, na ok. cosa na Aruba ta, pero ta tine, ta tin hende ta hasi asina, ta tin hende ku no, ku ta hasi gewoon como algo bunita, bo sa e barankanan ta pone nan Verf nan, pinta nan, bo ta sinta nan ta pone radio ebou, anto mi ta kòrda kla kla kon bo ta skucha tur e kanshonnan di Fania toka, anto bo ta wak, bo sa bo ta wak e video, bo ta bisa, oh bo tin gana yega einan, anto awor e basa un pregunta na mi, ku mi no kontestá bo riba dje ainda pasobra mi ta kòrda nos a papia otro kos, pero mi mi pashon pa e baho eigenlijk tambe tabata ora mi ta wak Bobby Valentin toka ku Fania. Anto Bobby Valentin tabata e bajista, nan a yam'é el rey del bajo te awe, un sabor apart fe tur hende. Bobby Valentin. Aha, anto, anto e tabata trompetista de primera, e, e areglista de primera, e, e bo sa toca e cuatro puertorriqueño, ah, Anto, bo sa, Einan tambe e Robert pashon. Sandor tambe ta tin gana, bo sa, oh, mi tin gana yega kaminda Celia Cruz ta, mi tin gana yega kaminda, bo sa, e hendenan ei ta. E oportunidat ta yega, oh, mañan ku Dios kier ta Robert mes ta toka baho kon Celia, hunto ku Aha, Johnny entre Ventura, otro. Entre otro. Pasobra tin varios artista mas ku. Kantidat. Sí. Awor, Johnny Pacheco ta bin, m'a konosé despues di afó naturalmente. Mi ta sintá den un restaurant ta come na New York hunto cu e manager di Los Hijos del Rey. Ora mi a bai cu Los Hijos del Rey, Johnny a hiba mi Los Hijos del Rey prome. Laga mi haci historianan purá purá, si no nos si no nos ta caba. El a hiba mi Los Hijos del Rey prome. Anto Los Hijos del Rey nos ta bai toca na New York. Anto nos ta sintá den un restaurant. Ken a cana kibra? Johnny Pacheco. Mi ta sinta mi bisa, wow, yo a mi sinta akinan, mi mes a bisa, ey, wak, Robert sinta akinan, anto Johnny Pacheco ta kai sinta eynan. E con gai nan sinta reuni cu otro pa cuenta e tocamento. Anto no, ami cu Cholo, cu par di e musiconan di Los Hijos del Rey sinta nos ta scucha nan ta papia. Y Johnny ta papia, ta bisa, me gusta esta carne, e ta bisa e chines doño di lugar. Nunca, nunca Robert a para keto na realisa. kon grandi Robert Jean-Dor ta? Nunca Robert a para keto nesei? Mi no a. Paso nos por nos por conversa gewoon como amigo no pero cada bia cu mi ta scucha storianan nobo Aha. a mi no sa si nos na Aruba ta realisa kende nos tin memey di nos. Ya, paso mi ta ta memey nan. Anto dia cu el a bay Santo Domingo nan a forma orkesta pa compañe. Anto ken nan a busca coro pa canta banda dje? Robert Jador. Sí. E ta riba YouTube. Anto mi ta, ami ta, e dje, ami mes ta bisa, mi ta, mi ta bani dje, mi ta bisa, kon por ta, kon por ta Robert Jean Dorca lanta na Aruba, ku ami pone asina, Aruba no ta wòrdu menshoná ayafó meimei dje lugánan ei. No. No. E no ta diskriminashon ku mi ta papia malu di mi isla. No, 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 no. Tende. Ta dominicano, ta venezolano, un tiki. Colombiano, puertorriqueño, m'a bisa dominicano caba, mexicano, esey ta e artistanan grandinan allá afó cu tin. Bo manda un hende di Aruba. Anto Robert Jandor ta Hilbert Cruz, Dios descansa su alma, di cu mi Robert a baha bay caminda pa nos tur. Sí. Asina el a bisa. Awe nos a El a bisa den un programa, no? El a bisa den un programa. Ok. Nos a pone un post awe di Julissa, Julissa Arends cu ta Ah, bay sí. perform. Anto el a Aha. bisa esey. Dus Robert a habri porta y caminda pa nos tur. Hey. Y bo no ta nota esey den e manera cu Robert ta trata nos como artista. Robert no ta trata nos mane mi ta hobi mas cu bo. No, bo, bo. no tin Nunca paki- Robert no, ta no, trata no, no. nos niun. Ami no a mak me esey nunca No, cu no tin- Robert. no Mi tin pa- conoce Robert no casi tin paki- 30 aña. Eh. Awor e m'a menciona cu Robert a traha riba mi, ta un di nan cu tabata un figura importante den mi mesun album na aña 95 tabata mi prome album, mi ta tin diesun aña. Y mi no por a kere como un mucha di diesun aña cu Robert Chandor ta presta su mes pa bin den studio pa yuda ami cu mi CD. Pa mi e coy no tabata klop. Anto m'a sinti mi hopi intimida na principio cu e presencia di Robert Chandor den Aruba Recording Studio. Mi ta corda e tempo ey. Antonio Ragle. Antonio ta, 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 Eh. ta, ta, ta sintá den e kabina principal. Robert pará de, ei den ta kanta koro ku nos. Pero mi ta mané, pero e ta Robert Chandor, dikon e ta kantando koro ku nos? Ah, Robert ta toka bajo den e kantikanan, pero e ta Robert Chandor, dikon e... Mi no sa, pa mi, komo mucha, e, e, i mi ta e hopi E ta algo great normal. ku, sí, bo- Na, bo- e artistanan mester pensa semper, Edjean, ku e kos aki ta temporal. Ja. E ta temporal. Am, bo no ta kere bo ta keda pa semper. E, i di dos, am, bo no pensa ku bo ta mas grandi ku niun hende. Oké? Tin shen mil ménos di kalidat ku bo, tin shen mil mes kalidat ku bo i tin shen mil mihó ku bo. Sí, sí. Bo a komprondé? Sí. Anto, nos mester pensa e koi. Anto, ora ama bai afó ku mi a mira tur e kosnan ku mi a pasa. Anto despues bo ta bisa bo tin e deseo di yega ey, anto mi no drumi tampoco yaran. E manager di Los Hijos del Rey ta ta bisa mi señora, bay kita e buki fe bou di bo casá su wowo. Pasobra mi ta ta cuminsa fe dies or di mainta te dies or di nochi mi ta sinta studia muziek. Bai Palacio de Bellas Artes cerca Antonio Cruz, Eugenio van der Horst, Roque Diaz tabata e bajista di Sinfónica, e ta ta na mi les. Wow, ok. Antonio Cruz ta ta un arreglista te aya, trompetista, e ta ta na mi les. Nan ta ta gusta cu mi ta ta bai, e nan a bisa nan mi ta bai school, nan a bisa mi. Esey ta e temporada cu Robert ta biba na Republica Dominicana. Si, con por laga. Awo, e transicion e con el a sosode? Pasobra na Aruba, prome cu Robert a bai Republica Dominicana, Robert ta ta conoci na Aruba caba, toch? Si, sigur. Ki aña Robert a bai Republica Dominicana? 79. 79. Pasobra mas mas sali fi Aruba net ora ku mai pone stine ma gana e tres tumbanan trai otro. Ma gana shete seis, shete shete, shete ocho. Anto shete nuebe e e oportunidat yega pa mi bai afó. I e tres tumbanan ku Robert a gana kuné tabata den ki volgorde? E Bambonse ta promé, Slepe ta di dos I e eterno Bolombonchi. Bolombonchi ta di di shete ocho. Di shete ocho. Dus Rey Robert lo tabata tin un diescinco aña ni caba den e mundo di di farandula, den e mundo di Si, pasobra entretenimiento. segun mi Ah, te un gai segun mi un te ainda mi ta e e rey di tumba mas hoben. Mi sa cu Rocco tambe ta hoben, pero segun mi Ami ta e esun e rei di tur mas hoben so mi sa djes nuebe aña mi ta tin. Ora mi a bira Rey Tumba. Ok. Kon e transishon ei a sosodé? Ken a a a a. Di bai afó? Sí. Ok. Un hende a wak Robert tokando kinan of of. Bo sa e e djen na mesa kòrtiku Larry Larry Harlow. Ma kabi salta un kos ei no, pasobra eigenlijk m'a salta, m'a bai te tumba, promé ke esei mi ta imaginá tabata tin presentashonnan, ta tin gruponan. Sí, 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 sí. Sí, lo Dimension Latina, Oscar de Leon, kada rato nan ta bini Aruba. Gran Combo, kada rato. Ya. I ku Robert a mak mei. M'a mak mei ku nan, pasobra m'a toka tin bes ku nan òf tin bes mi no toka, pero mi ta bai wak nan. Pues aki ta un, un tipo Sensación del di. Caribe, Vibración 74, Latin Power, tin bes despues Juveniles, asina. Pues e, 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 e oportunidad a yega danki tambe na Einan. e, Ok, e mi ta bai. networking por ta i e hendenan ku Robert a toka kuné. E persona ku mi ta bai menshoná su nòmber ku a bisa, el a yama mi semper asina, semper el a yama mi asina, fe chikito. E tabata yama mi, bo ta un superstar. Asina e ta ta bisa mi te awe. E yama Lando Garcia. Ok. Ok. Awel, e tabata empresario ku tabata trese bandanan djafó ku defuntu Billy Bikker. Ok. Billy Bikker tabata trese Gran Combo ku Dimension. E Lando tabata trese Cuco Valoy, Johnny Ventura, e otronan, tur asina. Anto e tur ku tabata bin Aruba, el a trese Larry Harlow, nos toka den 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 RCA, anto Larry Harlow ta pianista di Fania, di Fania All Stars. Anto el a wak mi kanta ku ku Los Juveniles, el a bisa el a bisa Vicente, e di, mi ta bai ku e gai aki, pasobra mi mester un kantante. Vicente kuné, bai kuné, pasobra e ta loko pa bai den bida ei. Bo sa bèrdat, mi ta tin semper e deseo. E deseo ei. Anto, p'esei mi a bisa wor, nos tur tin ilushon den bida. Sí, klaro. Anto e yore, pero Larry Harlow a bai. El a bin Aruba bin buska mi. Ah, El a, hasta el a trese un buki di baho pa mi. Mi tin e buki di baho ainda. Larry Harlow a muri. Despensa. Pues, Anto ma asina e... ora el a bin Aruba bin buska mi, tabata traha na Antelo Mercantile, kaminda tabata Unicorn patras di Royal Plaza. Plaza. Sí. Well, Royal Plaza atras nan, awel esei tabata Antelo Mercantile. Anto einan net e siman ei mi a bai graba ku juveniles na Fidelis Caracas. P'esei Larry Harlow no haña mi kinan. Ok. Anto el a bisa, ah, mi a pèrdè Robert. Nan a bisa, no, e ta na Venezuela. E di, no, oké, e ta bai bèk. E ta bai bèk, mi ta bai wak si mi por bin bèk. E no bin mas. E no bin mas. El a haña e ora ei Nestor Sanchez kanta p'e. Ok. Anto esei ta un chèns ku mi a pèrdè. Si mi por bin porta mei mei Fania nan. Anto bulando rapidamente, Johnny ta bin Aruba. E ta papia ku mi. Tambe den e e mesun temporada ei? Temporada ei, si. Ok. Pero e esun di Johnny Ventura ta ta un storia Kon kon el a imaginá el a bo el pasobra a tende di Robert of kon el a. No, m'a toka kuné. Ah, ok. Anto Ora ku m'a nan a bin toka e Aruba. e anochi juveniles kuné. Ok. Anto esei ta esei si mi ta bisa no wak awendia e e e telefon dje awendia tur kos ta asina fásil. Ya. Si. E tempo di Robert Jondor ta No ta nada tin e fásil. kone no, Pakiko a no. chen? Pasobra mi a e e e E ora Johnny papia ku mi, el a bini mart somewhere na ei, 78. Ok. Anto e di ku mi, mi ta bolbe bek november. Ken tabata trese Johnny Kòrsou? Angel Job, defuntu. Tata di Moki. Anto Lando Garcia tabata komuniká kuné, e Lando ta trese Aruba. kos Aruba. Ok, anto ke a pasa? E Johnny bai. Kon mi por sa si Johnny ta bin bek? Si e biahe por a para, lo mi no haya oportunidat ei. Bo a komprondé? Sí. I mi a bisa e mesun kos ku mi ta bisando abo kinan awe, mi a bis'é den un entrevista grandi ku Silvio Mora di Repúblika Dominikana, mi a Entrevista ki bis'é ta riba mesun YouTube, kos. no? Sí, Aha, sí, mi a sí. bisa mesun kos di e historia ku di mi yanan. E kos, e entrevista e ta e guy mas grandi a banda di entrevista. Anto despues ora Johnny berdad bin bek despues. El a bin bek. Danki Dios p'e banda ei. Anto el a papia ku mi, e di ku mi, Nami bo telefon. Mi ta hiba bo. Mi ta hiba bo. Mi mester hibo por ta januari. Mi a bisa januari mi no por pasobra ta carnaval. Ya juveniles tabata Preparando pa, si. Aha. Anto e di ku mi, pero bo no por bin? Mi di, no, nos tin karnaval anto mi tin kontrakt kaba anto mi bin por bai lag'é. Esei ta karnaval 79. 79. Ok. E di ku mi, ok, ora bo kaba E ora si. yama mi, of course, mi di ku mi di kuné, yama mi tal dia. Mi tabata traha na Antel Mercantile. I el a yama? Wow. Manera palabrá. M'a bisa e kos ei tambe Ke den me e e kos tabatin di e hopi na serio. den mi historia m'a bis'é den den Silvio Mora tambe. Johnny Ventura a yama mi diesinko di januari diesnuebe setenta i nuebe. Pa puntra, bo ta kla pa bin? Pa puntra of pa bisa? E di ku mi, Cuando tu puedes venir? Mi di kuné, Usted me dice. E di, Bo por bin e weekend ki? A yama Bito di ver de defunto Bito. A bisa Bito, ma en chance pa bai ku e di ku mi ok. Mi bai numa. Bo por ta bin bek si, pasobra otro siman nos tin toka. Ma bisa si, mi ta bin bek e weekend. Mi ta bin bek. Ah, bo bai anan, dal un paliao, nan a sera airport. Mi por a bin. Wow. Mi no por a bin. Problema grandi na sera airport. Hombre, mi a yama Bito, mi di Bito, ¿cómo estás? E ora na mi sa con na cuenta, pero na cosa. Okay. U venir toca toch. Pero eh, anto ayanan, ma subi na ma na arregla un che cantica nan rearrange un che cantica nan comita canto juveniles, o sea na e long play, o sea ma duna Johnny long play la que bai kuné. Pues e llamada tabata pa Robert bai canta. Aha. Okay. Test. Oh, okay. Si nan, si, si nan ta tuma mi si of no. Paso, mi ta bisa un palabra textual cu Johnny Ventura a bisa Lando Garcia. Yo me lo llevo y lo pruebo. Si él no puede con esta vida, nosotros lo mandamos pa atrás. Flat. Ke men, e bida ta duro. Ja. E ta, e ta duro, ya, Jen. Esun cu ama pasa, hopi duro. Anto, um, e, e ta facil. Y, ma bai. Pero, Ma ma hinka den mi kabes e robo Jandor aki por ku boso. Ja. I na tuma mi brasa abri di biaha. Diony Fernandez a bisa mi ta te e e e e e director el a bisa mi am pero tu te vas a ir pa atrás? Mi di kuné si yo tengo que ir porque tengo que arreglar mi cosa. E di no pero tu no puedes ir porque ya tenemos contrato tu tienes que quedar. Mi di kuné no no puedo. Mi mester a bin bek. Pasobra mi mester bin regla tur mi kuentanan ku mi trabou, bo sa pa sali, sali bon, no sali mal. I Ya, i prepará ku huveniles, bisa nan bo sa, mi no ta bai keda mas, ku nan por buska un hende, tur e kone. I e salida ei for di Aruba pa bai establesé Robert su mes na Repúblika Dominikana tabata? Algu bunita. E tabata e meun aña ei? Aha, Sí. e 79 di biaha. M'a bin na mart tambe, na mart despues karnaval. Ta bai. M'a, m'a, m'a bai, m'a bai eh, Santo Domingo. Anto mi ta bisa bo un storia ku e Uncle Job, komo a menshona bo wori, Aha. di Kòrsou, e el a bisa su soño tabata òf un boneriano, òf un kurasaleño, òf un arubiano toka den Madison Square Garden. I e soño ei a bira Esei realidat tabata ki su aña? soño. Ki aña? El a bira final di 79. Imagina bo, e meta ei ke pevel, e meun aña ei. E meun aña el a bira ku Robo Jandor. Fantástiko, Robert. Pasobra El a bisa, Si bo triunfá, ku Johnnynan bisa ku ta ok pa bo keda Santo Domingo, ami ta paga bo pasashi i bo angel yo a pag'é. Nice. Kon el a sinti pa toka den Madison Square Garden, Robert? E kosi ta. Mi ta kòrda nos a bai 79 novèmber, desèmber, anto e. Yama pega e pieza Yo me dominicanizo. Paso mane m'a yega, m'a graba. Ok. Pasobra dia ku m'a bai pasa e test, e kompositor Tite Curet Alonso, e kompositor mas grandi na mundu di salsa rekonosí pa tur artista na mundu di salsa, ku ta e ta e kompositor mas grandi. Ami ta sa di dje pasobra mi ta ta cumpra tur disco na Aruba di salsa. Nos Tito? ruman di di Vicente Kelly, Frankie, Dios descansa su alma. Nos tur Juancho Koe me Tito? Kok. Tite Tite Alonso. Curet Curet Alonso. Alonso, ok. Ok? Wel, e caballero ey, bo ta corda e pieza Anacaona, Claro, areita de sí. Ana, DJ. Ok. E a scribie, Isadora formó la lib-, DJ. Tur canción cu Cheo Feliciano a graba ta di dje. Wak e artistanan. Hector Lavoe. E Ricardo Rey. Y, y sigue por ahí. Celia Cruz. Nan tur a canta cantiga di Tite Coretta Alonso. Ya? Anto e prome canción cu Robo Jandor ta graba ta bira internacional asina grandi ta di Tite Coretta Alonso. Wow. Ora cu nan a bisa mi, bo sa e cantiga cu bo ta bay graba ta di Tite Coretta Alonso. Mi di, Ablief? Y sowieso Robert ta sa masha bon. Sí, mi sa ken ta. No, mi sa ken ta. Paso, mi como, como fanático di salsa, no? Wow. Mi di, no, cholo. E di, sí. E di, ¿qué pasó? Mi di, de Tite. E di, sí. Mi di, no, no, no puedo creerlo. Mi ta bin te kinan, mi ta bay canta un cantica di Tite Coretta Alonso. E di, aha, y qué pasó? Pero bo mester, bo ta bin dje lugar humilde, bo ta bin cu, bo, bo ke yega, anto despues ora berdad cu bo a yega den dje, bo ta spanta tambe. Hopi great si, Bo Robert. sa ora cu el a bisa mi no por a kere. El a pone mi papia cu Tite na telefon. Robert, como está? Mi di, Tite, bo sa, usted va a cantar una canción mia. Pakico? Paso mi ta bisa bo, Wilfrido Vargas mester a graba e pieza ey. I kon bin a El a neng'é pasobra mi ta mi ta kere su long play a yena. I ok. E tabata faya, el a bisa no, e no kere. Imagina, anto wak kon grande Anto canción Robert el bira. Sandor ta yega, pero el a e e Dios, e tabata wak kon Dios ta traha, no? Pakiko? Pasobra e kantika klòp nèt pa loke ta mi persona. Pasobra E ta bisa, yo me Bo ta viniendo, dominicanizo. sí, bo ta Aha, viniendo ba- di ba Aruba. Cashme? Sí, sí, Aha. sí, sí. Yo me dominicanizo. Anto, ora ku ama yega ke e- el a wak mi kanta ku e tabata por cierto na Santo Domingo dia ku mi a kanta ku Los Hijos del Rey pa test. A mi no ta sa. Anto el a bisa Cholo, di unda gaita? El a bisa di Aruba. Di komo? Esei Cholo ta bisa mi, o sea, el a bai e dia siguiente. El a bisa, e, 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 e Cholo ta bisa mi, el a, el a spanta, el a bisa ku bo ta di, anto e di, awel, Si Robert ta bin, awel, yo me dominicanizo, laga klopa Robert e canta, cante. e di laga Robert canta e cancion. Pues Robert su su Robert a wòrdu eksponí na e mundu internashonal einan dor dor di a kuminsá kanta na prinsipio, pues komo un kantante Si eigenlijk. pasobra nan a bai ku e long play, Johnny a bai ku e long play ku nos a graba na Ok. Fidelis kuma bisa bo, anto nan a skucha e bos. Pasobra mi ta ta bajista i kanta I di i biaha na manera i semper. i i pues Robert a toka tambe di Toka biaha baho, einan. si. Ok. Biniendo di e isla cu den mente di hopi hende ta e isla chikito aki. Eso. Sin embargo, desde chikito Obi ta wordo exponi na asina hopi cultura musical bibando aki riba, bibando den e bario ey cu tin asina hopi cultura musical tambe. Exacto. Kico di e e e influencia ey ta refleha bek den e toká di Robert òf di Obi toká na internashonalmente. Kiko di e influensia ei tabata tei presente ku a hasi Robert diferente? Kiko di e influensia ei tabata tei presente den e areglonan di Robert ku a hasi Robert diferente i ku pa nan Robert tabata gewoon un sensashon algu apart? Aha. Mi ta, bo sa bai bai mi den un kaminda ku m'a yama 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 m'a inspirá riba dje kaba. Mi ta bai menciona bo nomber. E yama Tabito Vasquez. Reconoci pa tur musico saxofonista dominicano como e mihor saxofonista dominicano. Tabito Vasquez. Na mo di papia, nunca m'a mir'é. Oh, ok. Aha. Semper ta babia pasobra e ta toka ya kinan, toka ya banda, toka ya nan. El a bin toka na New York, bo, bo no mir'é. Bo topa otro ta masha, masha, masha. Bo topa otro asina ke afó nan ta, ta Dios ta manda. Ya. Un biaha m'a wak. Un biaha den un hotel na Santo Domingo, ami ku mi señora bai, nos a bai den hotel. Tabata hotel ku hopi Arubiano bai e tempo, enton mi tabata gusta bai den Hotel Cervantes. Anto ora ku m'a drenta ei den, den un dje diskotekanan, nan a busk'é pa e toka su saksofon. Ok. Anto mi ta wak e ta toka, pero mi no, mi ta bisa mi ta un gai sinta einan grandi kaba toka su son, pero sona bunita. Mi bisa wow, gai ta toka sublime. Ah, despues nan ta bisa, bueno, aquí se encuentra también con nosotros el señor Robo Shandor, pasobra nan ta, nan ta gusta e koi, no? Anto el a bira, el a bisa Robo Shandor, anto El a yama mi. E ora mi a bai saca dje, mi di, Hola, como está, señor? Pero mi no sa cu ken mi ta papiando. E di, Yo soy Tabito Vasquez. Mi di, Ablief? Bo sa e mas panda pasobra mi di ta prome biaha mi ta wak e anto e ta rekonosí pa tur músiko ku e músikonan e saksofonista ke ta e mihó Di di nan tur. Ok. Tur nan bisa no ta Vito Vásquez. Tur ta bisa asina ya. Anto mi ta ta wak e toka bèrdat ta un biaha mi a wak. Bo sa kiko e hòmber a bisa mi? Einan mi ta bin ku e pre e bo ta mi ta Kontesta. kontestá bo eksakto. P'esei mi a usa e loke ku bo ta bisa ei. E di ku mi. Usted cambió el merengue. Wow. Sí, verdad. Dios descansa su alma. A dice, ¿cómo así? Eddie, porque los arreglos que tú estás haciendo se oyen diferente. El merengue cogió como un, un sabor diferente. Anto Crispin Fernandez, e mihó saxofon den studio di grabacion cu tabata graba cu nos, ki ora cu mi a bin cu un arreglo, e tabata bisa mi, Es otra fragancia. Asina e tabata bisa mi. Pasobra e ta bini mi ta kere dor di e calypso, e tumba, e aguinaldo, e gaita, e wals di nos, diferente ku di nan. Sí. E, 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 e dansa. Kiko ku bo kier ku ama hasi di tur mi kultura? E ma transform'é den merengue. Anto nan a gusta, anto ta p'esei nan a kuminsá pidi mi pa hasi areglo. I a kuminsá ataká mi lèsnan mas lihé pasobra mi tin ku konosé ègt e instrumentnan manera mester ta, bo sa. Pasobra promé bia mi hasi un areglo djis pa tèst, nan di ku mi, Hei, ki bos kinan? Pasobra pa komprondé mi tin ku ègt konosé kon e dominikano ta traha ku e saksofonnan ku a rònt aki banda nan ta otro kos. Pero tòg e ora ei e e Ya, e loke ku pa Robert tabata asina natural, pues, di por a toka e kalipso, e tumba, e wals, tur e ritmonan ku nos, pa nos ta normal pa a lanta skucha i pa e músiko pa toka nan, ta hasi Robert un fenomeno úniko Aya afó. Aya afó. Meimei nan. Anto, awor mi ta bin bisa bo, Johnny Ventura graba e long play Flying High. Ku m'a graba e riba kuné. M'a graba tres kanshon. M'a graba un kanshon ku yama Grito y Sufrimiento. I m'a graba esun grandísimo ku yama Rebeca, ke lo pila Rebeca pila, ke lo muela Rebeca. Esei ta mi konta storia dje piesa i bon por imaginá bo. Esei Robert a graba baho, baho den. Kantamento. Kanta, ok. Aha. Anto riba e long play ei m'a graba un tumba. Ta surprise bo no? Sí. P'esei mi ta bisa bo nan. M'a graba un tumba, e tumba yama Halafo. Okay. Pero Johnny a bai dal su papiamento ku e e diskero, e di Hafo. Hafo. Nan a skibié H-A-F-O, Hafo. Mi di kuné no es Halafo. E di bueno ya se kedó así. Lo ora geprent asina el a keda fout. Hafo. El a keda asina. Okay. Mi E ta ta bai busk'é Halafo. mi skuch'é. Okay. I Johnny mi ta kòrda di ku mi e bo sa mi ta bisa no kada bes mi kòrd'é mi ta mi ta mi ta sinti mi bo sa mi ta bisa konch e e e e e e agenda mi ta bisa m'a nase den un lugar m'a tende di dje i despues kon mi ta haya mi ban di dje mes bo sa. Mane un yu p'e tambe no. Exacto no el a konsiderá mi komo su yu no Robert ta. Si bèrdat dia mi a bai entiero E su señora tur su hendenan sabi usted es la familia nuestra porque Johnny a bisa nan el a bisa na su señora bisa mi Johnny a bisa tur su yunan boso trata Robo Jandor mes como su ruman pasobra e ta un man derechi pa mi bo a comprende anto e e e mi ta haci areglo p'e tur cos anto ora cu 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 e e e e ta bin e ta akinan mi ta bisa aki. Lo mi keda sinti su man semper. Semper ta hasi esei. E ta mita. Mira, asina. E, I, i, yo quiero que tú me grabes una tumba en, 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 Awo, el e, LP. e klop ei, Robert. Aha. Si, si Robert mester deskribí kiko e lo kier men p'e, kiko e lo kier men p'e? P'e Kiko e e lo ke ta men hasi? e konfiansa ku mi ta bai hasi trabou p'e. Ok. Esei, esei tabata. Ok. Awo, e trabounan aki, e kolaborashonnan aki entre Robert ku Johnny Ventura, Mi por imaginá ku Robert no nunka a por ta skibi un lista kuanto kos m'a graba, kuanto e lo ta, Mi Robert? Dios, mi no sa. E ta den sentenares, e ta den miles? Centenares, e miles. E Papo Cadena. Ta bin Aruba toca cu Sergio Vargas saxofon. Anto el a papia, el a bin nos nos a toca hunto cu nan na Alhambra. Alhambra einan for Esei ta ora tin Heineken Heineken Fest. Music Fest. Sí, Aha. Heineken Fest. Anto kiko a pasa ta ku ora ku mi ta einan, anto bo mester gai Sergio Vargas anto ta bin kuminda mi, nos ta hasi chansa. Papo Gardena nos ta den studio di grabashon tur dia, bintikuatro ora. E ta ta graba e saksofonnan. E ku Crispin Fernandez. Anto Papo ta toka tambe ku Sergio. E ora ei, ora ku el a bin anto e e tabata papia ku defuntu Scorpio Garcia. Anto e ta bisa Scorpio, boso konosa gai aki? Ta hasi wega, nan ta gusta hasi wega no, ta hasi chansa. Boso konosa gai aki? Anto Scorpio bisa, naturalmente, dede ta roba djondor di nos ta di, ah, boso no konosé hombo, boso no sa kon e ta. Bo sa? E di, boso mester bai wak na Santo Domingo kon e ta. Mi di, mira, ten kuidao. Bo sa, chansa no. Anto Scorpio di kuné, dikon? Kiko esei? E di, boso konosé bèrdat? Ta hasi chansa ku Scorpio. Anto bien hende nos ta nos ta para einan. Anto el a el a bisa Scorpio, e gai ke bisa boso kiko el a hasi na Santo Domingo. Scorpio di no, el a hasi kos malo of kos bon. Bo sa? Anto e di no, e gai aki ku mi nos a graba mas, asina el a bisa, mas de 500 LP. Cinco shen long play. Mas. Y riba un long play bo ta haya. Ocho cancion e tempo ey. Pero kico ta e cinco shen long play? Nos a graba pa Edjen, nos a graba pa esey, nos a graba pa Vicente, nos a graba pa Wancho Kok, nos a graba pa Oscar de Leon, nos a graba pa. Y cu graba nos por considera eri bajo, coro, Bajo, coro, arreglo. maraca, arreglo, tur cos. Dirigi bos, tur cos Robo Jador a haci na Santo Domingo. Wow. Nos tabata ongeveer diesshete músiko di studio di grabashon, tur ta dominikano, un ekstranhero. Esei yama Robert, Robert Jandor. Awor Robert Jandor no ta bira miyonario así no ta rekonosé? No. Bo e ku e tempu ei bo no ta bira miyonario. Kon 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 mi Ni por a imaginá? mira awe awe mira ken ta bira miyonario esunnan ku ku ta Esunnan kana ariba ku ta ku ta ku ta ku ta kanta reggaeton. Pasobra Oscar de Leon ta millonario manera bo ta kere. E e cosa nan por ta gana placa Sí, si. sí, Oye sí. bo Johnny Ventura su cas si bo bai un dia Santo Domingo cu mi di ba Johnny Ventura su cas ke kere mi di ba pasobra y bo y Mansion? bo ta drenta den. Mansion? Pasobra bo bai cu mi. Yeah. Bo a comprende? Brother un cas no coy loco. Pero el a traha hopi duro pa yega einan. Yeah. Wak uno ta tur musico ta millonario. No ta E, tur. e, e, E ta meskei beisbolistanan, e beisbolistanan di Algun- 40 aña pasá nan yunda millonario mas. Pero Robert por a sostené Robert su mes financieramente Sí, nos, ku- ma, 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 bi- wak, bo ta ta wòrdu bon pagá. Ok. Momentonan duru e djen bo Tambe. kere. Sí, Ok. sí, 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 sí. No kere ku e, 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 to, e tabata kolor di rosa. Kiko tabata e No, e, momentonan- e tabata duru tambe. Kiko ta, si, si Robert por kòrda un di e momentonan duru ei, kiko lo tabata un momento Duru pa e artista. Robert Shandor. Ora ku tin bes e e e e e e e e inflashonnan ta bin, plaka ta baha, bo sa e no ta mes koma, bo ta keda gana mes ko, pero e no ta mes koma, pero kon kon nan ta bai hesé, nan no por hesé si tin inflashon, si tin kos, tur kos ta, tur kos ta, bo sa, anto bo tin ku keda lidia kuné, lidia, lidia, unda nos ta gana bon ta nos ta bai afó. Ok. Bo ta Nos ta cobra bai na Nos ta dollar. bai New York, sí. Nos ta bai New York. Esei tambe ta un kos ku, ah, mi a pesei Johnny a bisa Lando, si no, si no por wanta nos ta mand'é bek. While, Edgin, nos ta toka, nos yega New York djaweps, nos toka dos fiesta. Djabièrnè nos ta toka tres, djasabra nos toka tres, djadumingu nos toka dos, djaluna un. Kon bo ta keda despues di tur e Djaluna tokani? un, djamars nos ta liber. I Robert ta tin famia kaba e tempu ei kaba? Sí, mi señora ku mi yu hòmber. Anto, Bo, bo ta wak bo famia? Sí, nos ta bai, nos ta bai, nos ta bai pa un luna. Ok. Nos ta bai pa un luna. Wow. Anto, e, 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 mi escuta ta bai, mi escuta ta bai Joan, mi escuta tur e músiconan. Paso, anto tin bes, mi señor ta bisa mi, manes tin, ta bisa, bo sa kiko, mi ta bin Aruba. Mi ta bin ku Robertico, ta ta chikito, e ta laga pues papa, e, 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 bo sa pa, e, wela, ke kosnan, kos kuné, pa nan tòg karisiá kuné. Anto, despues ora ku mi bolbe, mi ta bisa, ey, mi ta bolbe bèk, ey no ta bolbe, no ta bolbe bèk. Pero mi ta imagina cu cu Despues ora cu boso Robertico ta bai ta hopi school, falta e di no otro keda. si, no? Semper. Ta ta Semper. Pero mi ta papia cu papia cu mi señora tur ora. Y nunca Robert ta tin guilty feelings pa cu pa cu famia of? E por ta ta guilty feelings un banda pasobra mi ta bisa wak ami ta ta e e e ta ta loke ta mi ilusion cu mi ta ke pero el a bira mi trabou. Pero nos tur ta ta biba di dje. Exacto, ok. Nos ta biba di dje. Ok. Ya, pero e e e e berdad ta ta fastioso pasobra tin bes bo tin ku laga bo laga bo famia. Ya. Ya, e e e e tin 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 momentonan fastioso ku bo tin ku bai bo tin ku pero despues Johnny tabata nos ta bai Puerto Rico pa dos luna. Imagina bo. I ku presentashonnan kontinuo i grabashonnan i. Den dos luna komo 60 fiesta. Esei ke men ku Robert den archivo di videonan por ehèmpel riba e islanan ki òf den e paisnan ki tin hopi grabashon di Robert ku por ta nos no a ni mira ainda. No, ami mi no Presentashonnan. Si. Bo sa ki ta duel mi solamente mi no sa ken tin e grabashonnan di Madison Square Garden. Pasobra. E tei un kaminda, right? Si, mes ta un kaminda. Awor den. I, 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 i Poliedro, Viña del Mar tin. Esei mi kier a bai puntra, di tur e lugánan ku Robert a presentá, kua ta esnan ku mas, ku mas a impaktá Robert? Pasobra oke, Robert kabi mi menshoná Madison Square Garden, ku e ta gewoon amazing, man. Den Manhattan. Carnegie Hall. Carnegie Hall tambe? Si, hola. Robert a toka den Carnegie Hall? Yes. Robert tin potret di esaki of video di esaki? Mi no Oh my sa God. si Johnny nan por tin algo. Poliero de Bo sa Caracas no, la, Robert laga Ocaden. mi pone kos aki trobe ta pesé kos ki no tabata existi ku tur hende ta Robert Si el toca na koke Viña ta del Mar. existi lo tabata un kos otro otro No, ere nos, mundo ere pa nos lo Robert ta Chandor. tin tur e potret ni tur e video ni. Ruman lo nos ta tin tur kos. Pero kua ta e, wow, kua ta e lugar ku mas a a impacta Robert? Wak, wak, Madison, ora ku mi a drenta e dia mi bisa mi ta drenta den Madison Square Garden kaminda Cassius Clay a box. Bo a komprondé? Anto mi ta para riba e stage ei, anto mi ta bisa bo algo di Madison Square Garden. Di dos rubiano dia ku mi a kanta ei den. Ku ta tei? Rosita Desbarida, yu di Pantin Guerrero. Ok. E tabata patras allá, pasobra Madison Square Garden e ta rondó, no? Nan ta bisa Square Garden pasobra e ta riba un square, ya? Pero e E ta edificio rondó, mes ta rondó. sí. Anto, nos ta riba stage, bo tin, e stage a habrí, stage grandi. Anto, nos ta Toca bo sa toca bai anto nos a cera cu yo me dominicanizo cera imagina bo mi ta tin honor cera cu los hijos del rey y cera cu Johnny Ventura a pesar cu Johnny Ventura ta e artista dje banda pesey mi di sa bo aki Aha, confianza. abo ta cera Sí. no Johnny si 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 tu I aña 79, imagina. Eh, si Johnny ta di ocho dos. Ah, ok. Ocho dos. Anto, anto kita pasa, ku ora ku, ku, ku mi ta riba stage, nos ta kabi kanta, bo sa, hende ta keda grita, despues nan ta, nan ta cool off, ora nan cool off, nos ta kuminsá, bo ta bisa, bueno, ahora vamos a hacer tal tema, bo sa ki, anto, anto mi a skucha hende di, Robert! Mi di, e Robert, un ta Robert. E ta, e ta Latino rubiano. ta Robert. Aha. Robert ta zona ki banda. Sí. Mi di, aha, esaki no ta, esaki no ta latino. Ma bira mi cara, Rosita, ta Rosita! Y Robert sa masha bon ta ken. Paso nos a traha hunto den Antel Mercantile. Pero awo kiko, el a, el, e ta E ta ta biba einan. vakantie, ah, ta biba einan. Aha, paso su ruman muhe a Ok. casa cu e trombonista di Willy Colon, e trombonista di, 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 di Ruben Blades, e trombonista di Tipica. No, e Mira kore historia kita ki, gewoon, sí, no, no. historia, e djen historia, ma bisa hopi hende, no, no pa No, nada, kita gewoon, no pa no, nada. nos Sa. tin ku Eh, mi sa ku ku um, Mirto a, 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 a traha riba un, un Ela, documental ela di, di, di full Robert, no? documentario, de, documental, anto um, na DCA tambe, Chencho ku Johnny Scarbay tambe un dia a sinta papia ku mi, ma konta hopi de mi bida. Anto Pero mi e, e bida di Robert Chandor, segun mi mester ta un serie. Aha, awel, bo ka mi bisa Serie bo di, algo? di. Antayera e djent, un señora ta yama mi, ku e ta para riba, ora el a wak e kuenta di e premio aki, Aha. e di, e mi ta bai hasi tur kos, mi ta bai skibi ful bo buki den un buki, bo bida den un buki. Ai antayera. Wow. Señora ta biba na Aruba? E ta biba na Aruba. Paso, paso mi ta scuchando cosnan cu ma, a mi malesa di Robert. By the way, mi ke manda un saludo special pa Graciela di Car, Arubiana Caribiana cu ya a, a compila hopi publicacionnan di Robert. Mi ta bay mustra Robert e docu, e, e folder un djis. Ya. Tin hopi publicacion y hopi cosnan cu a wordo. Poni por ehempel riba Facebook tin un page yama Nos Aruba Nos Historia segun mi of Nos Historia Nos Aruba ku a pone bida di Robert. Sin embargo mi ta keda skucha konan nobo kada biaha ku ku Mi mes e dje mes ta ora mi papia tin bes e kone ta bin dilanti ku mi ta trese nan si pasobra ami mes no ta kòrda tur kere. Shona nos a bai nos a bai tuma un break di un minuut. Mi ke puntra Robert mi ke kuminsá prepará. Den tur e cancionnan cu Robert a graba cu a bira hitnan internacional, cua ta e hit di mas grandi? Cu Robert a graba, esey ta uno, cu Robert su stem, pero den tur esnan cu Robert a aregla, cua ta esun di mas grandi? Nos ke bay recorda bo di e homenahe cu nos ta haciendo na Robert Chandor, celebrando 60 aña den farandula, ki miho momento pa dun'é un premio nacional cu boso a scoge cu ta e ta bay haye. Nos ta pasa e promo di di e show aki cu ta bay tuma lugar dia prome di december. Segun mi, si nos echt bay pone atencion riba tur su musica, nos ta bay tin un concierto di cinco ora, mi ta kere, den Renaissance Convention Center. No bay niun caminda. Un Jesus ta back. Premio Nacional Crioyo di Oro, e homenahe musical dedica na e yu internacional di Aruba, Robert Chandor, ricibiendo su reconocemento djabierna prome di december pa ocho or di anochi den Renaissance Convention Center. Bin experiencia e miho di e repertorio di Robert Chandor, cu presentacion estelar di entre otro Rocco Franken, Nush, Jeffrey Kelly, Rachel Kraaijvanger, Jack Tromp, Julissa Arends, Dani Koolman, Jonathan Cruz, Edjean Semeleer y hopi sorpresa mas. Pasa awe mes na Fantastic Gardens pa bo karchi na balor di 50 florin of por WhatsApp pa reservacion y delivery na 569 5442. E anochi bailabel aki tambe Rosemarie Provence y Martha Figueroa lo ricibi nan respectivo premionan Crioyo di Oro. Y pa prome biaha na Aruba un homenahe postumo lo wordo presenta dedica n'e grandi di tur tempo Ruben Garcia. Djabièrna, promé di desèmber, Renaissance Convention Center lo ta di gala ku Premio Nashonal Krioyo di Oro. Kreá i presentá pa Fundashon Go Cultura ku sosten di Gobièrnu di Aruba, Unoca, Departamento di Kultura, Setar, Aruba Airport Authority, Clickprint, Bodegas Papiamento, Artopia i Papiamento Restaurant. Nos ta live, dal bai, trankilo. Ey, nos a bira asina entusiasmá. Mi ta bisa Robert den e break, es e break chikito aki. Ah, mi konosé hopi tempo, pero gewoon mi, mi no tin palabra pa kon mi ta sintiendo awoki, ke ta kontando mi tur e kosnan aki. I imaginá bo ke awoki ta djis un frakshon di paso un djis nos ta yega na final di programa tambe, pero e ta gewoon un frakshon di loke E persona aki a experencia y haci den su bida. Ok, Robert a e chance di pensa riba e hitnan? E hit di mas grandi di Robert Chandor como e cantante internacional. Ok. Lo Como mi, cantante. Sí, lo mi, lo mi menciona, eh, lo mi menciona Yo me dominicanizo. Ok. Yo mi, lo mi menciona Rebeca y mi ta bay menciona un cu mi no a canta pero cu nan a coge bay cune sin mi permiso cu ta Bolonbonchi cu Joe Arroyo a graba cu ta di mi e ta. E Verá, pieza y verá, te verá. pieza mas grandi di carnaval te ainda na Na, na Colombia. Colombia, sí. Y para que los colombianos sepan que ese tema es de Robert Chandor, cantante y compositor. Paso, Aña pasá mi tabata mirando un video di un grupo. Pero nan sa kaba, ya van, ya van Ta nan sa kaba. Cartagena, no? Na Cartagena nan ta celebra e carnaval. Sí, sí. Y con nan ta canta e cancion ei. Barranquilla tambe. Barranquilla tambe, ok. Ok, pues Bolonbonchi, Yo me Dominicanizo y Rebeca. E, E sí. tresnan ei. Rebeca, ese, ese nan, sí, mas grandi cu m'a graba internacional. Ok. Y m'a graba hopi, m'a pega hopi. Masha hopi Y mes. di, di cancionnan cu Robert Chandor a arregla, Kua ta esnan mas grandi? M'a areglá pa Tommy Olivencia e piesa Aha, uhu, aha, uhu tambe esei e bira grandísimo na Puerto Rico. M'a areglá pa Los Hijos del Rey, Negrito kumba kumba, negrito Wow. kumba kumba. Bo konosé e piesa ei? Claro. Ok, wel e areglo ta mas sie. Hopi m'a Oh hasi. my God, bro. M'a hasi asina tanto areglo na pa Puerto Rico ku bo no por imaginá bo. M'a djis menshoná bo e dosnan pasobra. E esun di Tommy Olivencia ta 25 aniversario di Tommy Olivencia. Tempo mi ta na Aruba, mi ta compra tur nan long play, mi ta nan fanatico. Anto despues mi ta yega, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi haña mi mei nan. Y, ok, dus Anto, esun mas grandi, lo mi bisa, el a wordo menciona pa America Latina cu den su ultimo 30 aña di bida ta e pieza mas grandi cu nan a cataloga di dje. Mi ta papiando di Johnny Ventura, ora cu el a fayece, henter America Latina a scoge e pieza ey como e pieza mas grandi di dje cu el a graba ultimo 30 aña. Anto E piesa ta Patacon pisao, pisao, patacon pisao. Robert ta Ba pasma. Imagina. Robert Jandor alegria. Y esaki nan a declara dia cu el a fallece? Sí. Na E cancion sí, aki ta. Na bisa tur su cancionnan cu el a graba, pero anto nan ta bisa cuatro cancionnan grandi di dje, na bisa wel e ultimo aña nan ta Patacon pisao. Anto dia mi tabata na San Domingo. Anto Silvio Mora me ta bisa mi, Jandor, ese arreglo es tuyo. Wow, Robert, hopi great. Eh, e no ta fácil. Y, y, pero di con, di con bin back Aruba yori? Di con bin biba back na Aruba? Ta, ta, ta tin cierto punto, no? Ta tin, bosa ta, manera bisao. Ta tin momento na bosa, ora, ora con inflacion ta cai, bosa Kosnan ta bo sa Republica Dominicana ta tabata dje bon wak wak un horkan Maria ku a yega Puerto Rico Puerto Rico ta un lugar ey mi ta ami ta stima Puerto Rico mas hos manera ta bisa mi tin hopi amigo ey riba mas si hopi areglo pa hopi musico ey riba y horkan Maria bini ey el a el a gewoon pone Puerto Rico plat Puerto Rico no ta e Puerto Rico mas. Ya, New York tabata e lugá mas grandi ku nos tabata bishitá. E djen mi a bisa sierto hendenan, dia nos a bai graba e himno na New Na York, New bo ta York, kòrda? sí. Awèl, mi mi ta kòrda den bus nos ta sinta, nos ta kore, nos ta brinka, mi di e lugá aki, bo sa kuantu biaha mi bin? Mi di e lugá aki, mi a ku shen biaha mi ta kere. Sí. New York. Mi tin un stapel di pasport asina na kas. Cada un di nan tin 52 pagina. Yen yen. Cada un tin un visa americano. Saca bo son. Maar como de tur con parte di mi vida. Anto e e e patacon pisao bin bek ta e e pieza mas grande mi ta kere den mi vida cu mi por arregla. Pero Robert, papiando di visa americano, prome cu e programa cuminsa, Robert a menciona algo ey cu cu e no a wordo exponi asina hopi na Aruba, Grammy Mericano. Ah, sí, nos tata papia Se wori. Tota ki aña se tota? Grammy Mericano, eh, eh, mi ta contento, no, cu tin dos, dos, nan mi bisa tres, Rubiano, cu a, a mishi cu Grammy. Ok. Ok? Hilbert Cruz a arregla un tema pa Wilfrido, el a wòrdu nominá, pero e no a gan'é. Pero el a bai den. Sí. El a yega einan, Hilbert a, el a tira un koi. Kamen Hilbert, el a mishi kuné. Bo a komprondé? Sí. Cesar Olarte ta graba ku Chichi Peralta. Chichi Peralta. E ta kanta Chichi ta haya e E Grammy. E Grammy latino. Latino, si. E Cesar Olarte tin nan. Si. E ta un rubiano. Bo komprondé? Anto I Robert. Robert Jandor ta graba ku Juan Luis Guerra Bachata Rosa. Bajo, coro y maraca. Scucha koe, hopi hende no ta sa koki. Scucha koe. Anto Juan Luis Guerra ta gana Grammy americano, no latino. Cambio Robert Jandor ta riba e cosa y dia que el a bin Santo Domingo bek mi ta que el a bin studio de grabacion seca nos pa gradici nos tur. Anto e ta bisa mi, abo ta kinan na esquina kinan paso abo ta e base, abo a toca e bajo. Claro. Abo ta kinan, nos ta haci chansa. Hopi hende no sa dje koki, Robert. Ami tabata sa. Awor nos ta papia berdad, bo ta bisa bo ta sa berdad. No, pero ta, ta algo fantástico, Sí, Robert. también ku- nos, ami ta menciona nos rubiano. Anto mi ta bay menciona bo un persona mas despensa. Mi, mi, mi ta un artista mes, rubiano, pero mi no ta sconde nada pa yon hende. Pasobra Ok. nos artistanan mester haya reconocimiento. Bo sa cu Martin Cuandes ta e prome rubiano Ku su temanan ta pega riba billboard americano? Stop. Ok. Ok. Mi sa ku Martin ta ta markua internacional. Mi sa bo Esei sa ku mes, tin, si, mi e sa ku markua. Wow, ok. Martin Quandas ta prome Rubiano ku su piesa ta pega riba Billboard Americano. Bon ta mira nos Rubianonan tog a bai tur caminda. Anto nos tin cu sinti no, min tin cu bisa mi ta mas grandi cu Martin, ni mas grandi cu Cesar, ni mas grandi cu Ñon. Un Julio Bernardo Yusan ta gana cos na Viña del Mar. Viña del Mar. Sí. Ah, e, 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 e. No, nos tur, nos tur a haci algo como Rubiano. Bo a comprende? E e koe me e e me kabi bus menciona San Nicolas e Viña del Mar e e e e nos cantante ey. Julio Bernardo. Julio Bernardo Yusen. Sí. Ta prome Rubiano ku ta kanta den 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 Viña del Mar. Viña del Mar. Di dos ta Robert Jandor. Di tres ta Helwer Cruz ku ta toka ku Juan Luis of ta ku Wilfrido, un di nan el a bai. Pero e tambe a bai. Kaminda nos tin tres rubiano ku a bai Viña del Mar. I mi ta bisa bo, pa mi, manera bo a puntra mi awor, Madison Square Garden ta Ta e e. shownan, ah! Ok. I Viña del Mar, nah, mi ta kere esei ta e mihó show ku mas ku Johnny Ventura. I tin grabashon di esaki mi ta imagina, right? Sí. Ok. Bo ta subi Viña del Mar, Johnny Ventura, kla, bo a yega, bo a tokó, bo ta bai Robo Shandor ta kanta meimei dje kos ei. Ok. Bo ta haya Robo Shandor ta baila ku Johnny, hasta Nice. timbal e ta toka un rato. Nice, Tur Robert. kos Ok. asina. Ki aña Robert a bin bek Aruba? Pa bin establesé bek na Aruba? Kasi 91. Kasi kasi. Na Robert a fin, biba- na fin di november. Robert a biba basta tempo ahora na República 12 Dominicana. prácticamente. I nan ta konsiderá Robert komo di nan. No bisa nan nunca ku Robert Jandor di Aruba, son bisa bo el no no no, el es de nosotros. Mi tin, mi tin gana di bai eksperensiá ku e Robert. Mi tin ègt gana di Well, bai mi ta eksperensiá bisa bo, ku e. dia bo ke bai Santo Domingo ku si bo mester bai ku mi, mi ta hiba bo tur kaminda ku tur, aunke hopi kos a kambia, Sí. pero tòg lo mi hiba bo, anto lo bo bai ripará Mi ta djis bisa bo, to mi ta mi mi ta ni cana cu bo, mi ta djis laga bo, bo ta bai, to bo ta bisa yo soy di Aruba, prome cu nan ta punta bo, bisa usted usted conoce Robert Jandor? Pero si si ta si mi bai mi so, paso si mi yega cu Robert na airport No, caba no, mi ta no. imagina Bo nan ta laga Robert sali mane No, facil mi asi. bo ta bo ta pasa cu mi bai di biaha, caminda Ah, dominicano ta pasa. ah, ok. Bo ta pasa caminda extranhero ta pasa, bo ta pasa caminda dominicano ta pasa. Wow. Pasobra ora mi yega einan, nan ta laga mi pasa caminda extranhero ta pasa. So di Leon ta bisa, Jandor, ven para acá, ke tu ta haciendo ahí? Ah, sí, junto con mi señora voy a pasar. Oh, Mi di, no, nice. dame tu pasaporte. Yu di un dje cantantenan di Johnny Bieu, ta traha cu den emigracion. Di, ven, yo soy el hijo de Luisito Martin. Mi di, no, papá, como, no me diga eso. Eh, cosa, bin, ey, llega, saca mucho mujer. Toma, robo Jandor, mucho. Usted robo Jandor? Mi di, sí, seguro. Ah, que firme cosa aquí, vete. Mi di, pero ¿y el papel? No, pero tú eres de nosotros, ¿qué pasa? Sigue. Mi ta e papel, ¿verdad? Nan ta echt stima Robert. Después me dijo, no, nice, pero ahora hopi mi nice. vuelve back, mi tengo que entregar papel. No, que va, ya, yo lo puse ya en la computadora. Hopi nice. Ahora me llegan a trabajar. Ah, pero ve acá ya. No, no, pero usted es de nosotros. ¿Qué pasó? Tú estás loco. Sigue, hombre. Mi papá me escoge nada, se la pega. Mi ke hasi un pregunta, pero mi ke pone on the spot, pa mi, mi no ke bai zona negativo, pero mi kier a puntra si na Aruba nos ta trata un ku. Mi no ta bai laga kontestá. Ban mustr'é dia promé di december kon hopi nos a stim'é i kon ta di nos a ta. Ey, di un manera of otro, of mand'é message, dun'é pabien ku e premio aki, di un manera of otro. Pero segun mi, e aña aki, Robert mester por a experencia e gratitud y amor cu nos tin pa Robert durante carnaval. Bo sa So danki. Robert tabata ta pa, Robert tabata riba caya be aki, canando na banda. Sí, pasobra nunca m'a cana den carnaval. Semper ta riba, Riba trailer. trailer Anto dor cu dirigiendo. e djo di e e e loke cu m'a haña aki, cu mi ta worry cune, pasobra mi ta bay haci mi nada. Anto e mi a dicidi, pasobra e dokter a bisa mi no keda den solo. I mi sa riba e trailer Sobra. unda e Claro. solonan ta ataka, ataka mi ei riba. Anto e yore m'a pidi Diego Enriquez, m'a bisa tende, mi ke bo toka baho pa mi. Anto e yore lo bin toka baho. Esei ta prome bia ku mi ta kana abou. E bia ku mi ta bai abou trobe, mi ta laga Diego bolbe toka. Ok. E ta Pero bira toch e publico a sinti ku nos, nos No, ta mas cerca habla, di Robert. habla, Bo saka potret, bo habla, saka sí, selfie. Mi mes saka un selfie ku ne. Tur e muchanan den banda nan di, no, mi ke sa Robert saka mas ku sinku shen potret. Mas ku nan. Sí. Pero Robert, e, e binida bek na Aruba, se ta comienzo di década 90. pa awo. Sí. Ta hopi kos Robert a hasi. Holo. Den karnaval Robert i su solo banda ta un ta atrobe manera ku Robert Chandor ta un fenomeno riba su mes eifo internacionalmente, Robert i su solo banda ta un fenomeno riba su mes den karnaval. E ta Pa distinto nos i ku ta diferente. artista musiko Ya. e ta gewoon un deleite ora ku boso ta yegando tambe. Mi ta enjoy tur e bandanan pero ku tur respet pa nan tur mi ta Mi ta ègt ku hopi entusiasmo i espektativa warda pa solo banda yega paso mi no sa. Bo ta sinti e músika diferente. Sí, i e ta e ta Promé zona un banda bon live. i korekto. Ya, di dos, tur areglo por wèl i bin di tur banda musikal. Pero e ta wòrdu adaptá. Pero e mambo ku e kosnan i e partinan i loke ku Robert Jondor ke, mi ta bisa no, mi ta pone zona Robert Jondor. I los laga bai ta gust'é. E pueblo na banda manera bo ta No, bisa nos ta tur ta encant'é, gust'é. sí. Ta tur hende ta bisa mesun kos. Ya a mi amigo Edwin Tromp ta para na e skol pa Zuid ya den Colegio, Vondellaan, sí. colegio. E ta bisa mi tur ora, manera nos dobla Banco di Caribe, e ta bisa, aha, skucha Robert ta bin. Ya, nan ta sintié mesora. Bo a komprondé? Anto mi ta bisa, pasobra mi a traha mi manera. Sí, Mi a claro. traha mi manera. I, i e ta e liña kòrá den ful Robert su bida. You did it your way. Ya. A, a tu manera. A mi manera. Sí. Ya, bo a comprende? I na guste, i mi, i mi tin e aña aki ya ta cuadra, caba tur cos ta cla cu Dios su poder na mi bida i salud, sigui padilanti, 29 aña cu los laga bay. Wow, sigui, I mi imagina. ta pidi Dios na mi forsa, paso mi, m'a bisa los laga 30. bay, mi ke cumpli 30 cu boso. Robert ta bai cumpli 30. Mester Dios kia Bai lo tambe. bira un celebracion masha grandi mi. Kiko, pasobra e Fantastico. aña aki nan ta 40. E aña aki nos a bai ta 40, den 70, anto otro aña ku Dios su poder, ami ta 30 30 huntu ku ku nan. Si Robert mester mester usa un palabra pa describi e bida bek na Aruba desde dekada 90 pa awo, Aha. ki palabra Robert lo usa pa describi e Mi ta bisa danki, Experiencia. danki. Gratitud, Pasobra, si, danki pasobra eh, tin hopi kos ku mi tabata kere logra, logra. Mi bisa, hey, mi ke traha mi kas. Na Santo Domingo mi kere kumpra kas. Ok. Pero semper bo ta bisa, hey, maybe one day you're gonna come back to your island. Anto, ya, nos a bin bek i ya, mi a yega na mi kas. Nice. Danki Dios. Ok. E ta full pagá i ta tur kos. E ta di Dios. Pero e ta zona hopi, hopi clásico. Segun mi tin varios idea y plan den e cabeza. Sí. Tin, tin, uh, E, e, e djen, e, e na mi pone asina, mi ta bay bis'é. Mane bo ta bisa, bo no kier a bisa un kower, pero mi, mi tampoco no kier a bis'é, pero mi bis'é. Bo sa ku Robo Chantor tur e éxito ku tur kos den su bida, nunca e tabata tin un millonario su tras. I ta asombrá mi, pakiko no? Nunka. M'a traha, m'a bringa, m'a pone mi mes pa mi yega, pa nan a aceptá mi. I nan a aceptá mi, wak tur e storia ku m'a kontá bo, Claro. tur kaminda. I e storia aki ta djis un pida, no? E ta pida. Un pida, pasobra Pasobra si mi nos homi a sigui sinta kontá, kombersá horas. Ey, Un locutor di Kòrsou di komo biaha, Bo por bin Kòrsou? Anto mi ta kuminsá shetor djanochi ku bo bai te nos ta keda te mainta Sí, madrugá mes si bo trankil. ke. I e kombersashon ta keda Pero no, interesante. nunka bo bai. Esei tabata ke esei. E di ku mi pasobra mi sa hopi kos di bo. I e persona ki ta locutor ainda? Locutor. Sí? E. Ok. E. El a pidi pa nos hasi un programa gewoon stret bai te te mainta. Así, pero no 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 kos así, no kos así. Ok. Pasobra E dje mi tin asina hopi kos ku a pasa den mi bida, bo no por imaginá bo. Kiko ta e lès mas importante ku bida a siña Robert Shandor? Bo mester ser, tin vários palabra, humilde, serio, serio i un bia mas serio. Si bo ta nonchalant, laga para, pasobra e djent m'a bai riba un lugá ku no ta di mi. Anto si ami a yega riba hasi manera ku mi ta artista masha grandi kaba pasobra mi ta banda di un grandísimo ku yama Johnny Ventura. Anto si mi faya mañan ku Dios ke. Nan ta reemplasa bo facilmente. Ey nami. Sí. Nan ta reemplasa mi, ey namis. Sí. Pero dia m'a bai, el a duel Johnny masha hopi. Pasobra m'a bai p'e bida di studio di grabacion y sigui haci areglo cu tur e cosnan, no? Anto e tabata ke. E no a rabia nunca cu mi, al contrario. Semper el a yama mi, sigui haci areglo p'e. graba p'e, hasi tur kos p'e. E ta yama mi, unda bo ta? Na kas. Mi ta bin saka bo. Ta bin kas, ta bisa mi, hiba mi airport. Johnny Maduro. Sa unda bo bai? Puerto Rico. Mi di, ha, i ki dia no? Si mi a bai mil bia ku bo. Ban, mi ta bai. Ta tin un Volvo blanco, grandi, bunita, de primera, e tempo ei ta Volvo. Mi sa mi keda ki auto. Mi di, hiba bo kas? No, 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 keda kuné. Ora ward'é na bo kas, anto djaluna mainta bin buska mi djesor. Bo mes a e boila ku ta bin bèk. Mi di, si ta bon. Mi bai busk'é. Konfiansa. Sí. Grandísimo. Awor si, si mi bisa Robert awoki, ok Robert, nos tin treshen mil florin pa Robert, pa un proyecto musical. Ki Robert Shandor ta hasi? Mi ta hasi e grandísimo rond. Sí? So mi sa kon pa hasi. Ok. E lo inclui un album por ta? Un concierto? No, nos ta papia nada. No? Ok. E tin e idea si. E sa si kiko ke hasi. Mi Dus nos tin ku. Mi tin hopi kos den mi kabes. Ok, ok. Mi no ta bisa nada. Ok. Semper mi a bisa mi tin mi kos. Mi ta bisa semper. Tur loke ku mi a logra manera mi a bisa bo, nunka mi ta tin un millonario mi tras. Pakiko e kos pasobra mi ta bisa Semper mi ta tin un un persona ku mi no ta gusta pidi. Mi ta bisa bo si, ku ta tin, mi tin hende ku mi ta gradisí. Claro. Ku a yuda mi. Sí. Sí. Mi no ta bisa nan nomber pasobra nan no kea tampoko. Ok. Pero mi mi tin hende ku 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 a draag semper algo bisa mi. Financiero. Sí, bo mester algo pa bo grabashon bo kosnan, mi ta pone algo pa bo. Mi si no no no, di no no no. Nice. Mi ta hasi di mi kurason. Ey, no, sí, Hopi sí. great. Y ora bo mester un ko, pidi mi. Ja. Echt. Y toch mi no ta así. Humilde, no? Sí, sí, humilde, gewoon rustig. Pero mane mi ta bisa, loke mi ke men ku e millonario bo sa ta, bo sa mane mi ta wak, kon Juan Luis Guerra bira grandi. Sí, Pa nos a un tuma mucho mas productor tempo, ku- ma un Juan Luis productor ku ta yega bisa tende, Aha. no worry ku e parti financiero. Ta creativo, crea, crea Sí, y y ami ta pone y tur kos. Correcto. Y mi ta hasi bo grandi. Sí. Awel, Juan Luis Guerra, bo sa kuenta, bo sa kuenta ta bin estudio di grabacion? Riba un bicicleta, bo sa e bicicleta carrera nan ku nos ta pusta antes? Riba un bicicleta carrera ta yega e pone einan, subi kanas nan ke bai drenta estudio di grabacion. En ta tin auto, e no ta tin nada de kos. Y awendia wak e ta grandísimo, multimillonario. Sí. Bo comprende? Y tin hopi artista tambe cu a bira grandi, cu awendia tampoco no tin nada, nada. Pero toch tin algo hopi importante cu Pero esey Robert. ta mal maneho di nan, no? Sí, Robert a bira grandi riba propio forsa. Forsa. I did it my way. Yes. Y Robert ta grandi danki na propio forsa. Pero manera Robert a bisa tambe, no? Hendenan cu, cu claro ta yuda, Sí, pero, sí, sí, sí. pero nunca un millonario of un Nunca persona. un hende cu placa ta bisa mi tende, ba, nos a pone tanto placa que nos ta bay traha Robert Jandor, rum, bira un atoombom. Bo sa con mi ke ben? Bira un Gilberto Santa Rosa, un, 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 un Oscar de Leon, Ja. o, bo sa ke mi ke ben? Esey mi ke ben. Nunca maya un hende asina ey. Tur cos cu m'a logra, mi esfuerzo. Si ami a traha mata mi curpa pa mi bira un areglista cu nan a gusta na Santo Domingo, ata mira, mi ta graba un dje piesanan mas grandi di Johnny Ventura cu tur hende ta spanta awe y bisa, Patacon pisao, Ta Robert Robert Jandor Jandor a haci arregle. arreglo. Awo, Robert, den e carera musical aki mi ta imagina cu Robert a coopera y contribui hopi tambe. Cu, cu causanan, cu fundacionnan. Aya afo na cantidad. Y aki tambe? Akinan e djen. Dus mane cu, cu Robert ta, eh, La, e laga, banda la, toca, of I sí. don't know. Pa, Ba, toca cu banda hopi bes por pa nada. recauda fondo. E siman ki mi ta bay, e dia, no, dia shete di december mi ta bay toca un cos por nada pa e muchanan di Shabururi. Hopi great, Robert. Tur aña, tur aña mi ta haci. Ta ora cu e, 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 e pandemia cu mi tin rabia riba dje ki a bini aden, Ja. ya, e, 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 a bini a stroba nos. Pero dia shete di december mi ta bay toca pa nan. Ok. Toca pa muchanan di Shabururi. Mi toca, tur aña mi ta bay toca pa nan. Cu, cu fuller, Fuller banda. Fuller banda. Fuller banda. Hopi great. Y e djene mi bisa bo awe, e ora mi a bin Aruba, mi a haci cuanto arreglo mi Dios pa e muchanan chikito como di Calypso Sí, y ta di constant. Mi tawa Tumba. Robert su nomber. Di Tumba, Pero mi tawa aha. Robert su nomber tambe den Festival Himno y Bandera algun biaha. Dus Ta, Robert a sí, sí, arregla. sí, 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 sí. Pero pa semper mi tawa Robert su nomber den Festival Aha, Tumberito. e Tumberito, tur. Awor mi ta na be contesta. Nunka Robo Shandor a kobra nan. Wow. Dios riba mi kabes. I Tumba grandi tambe. kiko ta e filosofia tras Mas e esei? areglo pa tur hende tumba grandi, un bia mas di 21 areglo. Tempo mi ta biba na Santo Domingo, ma bin Aruba mas hasi 21 areglo, ma bai bek. Robert no a Pa kobra? tumba contest den RCM a kompaña tur e tumberonan. I Robert no a kobra? Ni un cent. Kiko ta e filosofia tras esei? Hasié pa nan. Yuda e tumba. Wow. I tòg mi a wòrdu traishoná. Sí. Te Sí, nan, ta un te par nan aña nos ta pasá, laga. no? Sí, un Te par acuerdas aña pasá. esei? Te nos ta Te laga acuerdas einan. esei? Nos ta laga einan. Si Robert Chandor mester splika ami, ku nunka a bai Festival di Tumba, si Robert mester splika ami kiko ta Robert Chandor su aporte na tumba di Aruba, Kan, kantidat e kon tabata. Robert lo splik'é? Des e influensia di e artista aki riba e género ei. E tabata grandísimo, semper. Pero e, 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 mi ta bisa ma bira e promé triple corona di tumba, ku tres tumba grandi, i mi por bisa mi ta e promé triple corona di tumba di Antillas. Paso tumba nos ta hasié na Antillas, tumba ta di Afrika, e ta original, nos a adapt'é. I un hende no bin grita ku ta di nos, pasobra no ta di nos. E ta di Afrika e ta. Anto nos ta tres el a bin ki banda. Anto e pero anto e prome triple corona bo bisa di Antillas ku ta e ta kosta ta robo shendor. I ora ku nan ta ta hasi festivalnan di tumba di Antillas esun ku a yega mas leu yama robo shendor. E ta Harry Zimmerman a gana, anto amo keda net bou djes naki. Esei ta ta tempo ku nan ta ta hasi Di ABC? ABC, dje el a muri. Ok. Nan hasié nunka mas. Awel, esun ku a yega mas leu, mas serka, anto na Kòrsou, mas sali di dos Ta lugar. Robert. Ta Robert Jandor. Ja. No ta yun otro. Robert E lo otronan tur a sigui. kos ku bon esaki, pero i tin poko kos ta zona eifonan ku mi a bisa, ah, bai. Historia, si nan kier nan por bin saka mi, mi por pasa hopi historia pa nan. Robert lo sigui aporta asina na tumba, por No. ehempel. Ah, no mas? No. Door di loke a Door di sosode. loke a sosode. Nan no Wow. se ku mi so, nan se ku Carla i ku Luigi. E no ta bon. Ah, ok. E no ta bon. Aunke mi a yuda Anushka e aña aki, ma, ma, ma dun'e un man chikito ei. Pero, Pero mi e ta no, yama mi no si ta ku ta se. laga un sabor amargo atras, no? Sí, Pa pasobra na e, segun esei hende ku. tabata mi, mi, mi. Robert Shandor haya nomber na Aruba door di tumba. Ja. Ja, e ta konta ta kanta naturalmente, pero tumba tabata e kos. Anto, kompetí ku mi grandísimo amigonan i mi mihó tumberonan. Pasobra kiko yama kompetí ku Martin Quandus, ku Juancho Kok, Cecil Grovel, Tito Flores, Efrem Benita, e, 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 E ken mas ta tin uh nos ta hopi nos ta varios Chicho Kok I e ta ta nos a competi. Apesar ku e sintimento ta un tiki amargo, Robert ta mira e festivalnan si of Robert no ta ni No mi ta bai. volg? No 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 mi ta bai. Ok. No mi ta bai. Calypso mi a bai un par di biaha. Apesar di esei, ki ta e me kiko ta e miho konseho ku Robert por duna e aktual i futuro tumberonan? Toka tumba di Aruba stop di kopia tumba di otro kaminda. Ok. Pasobra nos tumba ya tumba di Aruba, Kòrsou tin di dje, Boneiru tin di dje. Ama bira triple korona di tumba. Wancho tin ocho korona, Papito tin sinku, mi tin sinku, Cecil ta kos, Casin Gil ta promé rei di tumba na Aruba aña 71, ni esei nan ta kòrda. Ya, anto nos tur ka gana, ya, anto nos a toka tumba Rubiano. Ok. E kos a a daña nos tumba na Aruba. Ya. Ya. Door di kier purba kopia? Si, Ok. kopia. Ok. Letterlijk kohe djaya bin kuné aki. Bergwensa. Sorry ku mi tin ku bisa esei. No, pero. Hopi bergwensa. Bo tin ku bisa bèrdat. Pero e e ta e ta el a reflehá den tur loke Robert a hasi pasobra atrobe usando e storia di Robert Shandor bayendo afó el a hinka su mesun estilo di loke el a wòrdu influensiá kuné aki na Aruba. Anto Robert a influensiá e tumba di Aruba tambe eigenlijk. Sí, mas esta Magrebe ku Johnny Ventura. Ok, Anto, bon, anto bon el a bira, conseho ei. el a bira tumba di oro tambe internacional. Pasobra e long play nos haya, nos haya disco di oro. Cuanto premio Robert a gana den su bida? Robert a conta nan? No, Disco di oro, cu Grammy, cu, cu. Of ja, e areglonan, e tocamento di bajo, e cantamento, I mean, tur e cone Mi ta corda nada. Bos, un comisa, na mi cas mi ta yen di trofeo cu plakat, cuminsa na unda mas mi pone. Well, dia prome di december, Robert ta bay uno, uno mas. Cada vez mi ta bisa mi señora, mi ta bisa mi señora, algo mas pa haci limpi, kita stof. Exactamente. Esun ki e ta, e ta wordo traha special pa Robert, si. Mi sa cu si e no a yega, e ta yegando Aruba. Sí. E ta caba, Ah, el a e ta- caba e yega ta- e ta Aruba. dja for, Nos sí. ta bay mustra Robert un video despues con el a wordo No, traha. tra bo, bo, ok. Ah, pasobra nan a filma e proceso Ok. di e premio aki. Apart- Y e premio ta refleha e, e bida di esun cu ta haye. E ta refleha e, e triunfo, e ta refleha e, e, e challengenan, e retonan cu e ta topa den su bida. Dus e ta un premio cu, cu Cu ta special, pero segun ami, ami ta papia pa ami. I mean, ami por haya premio aki, pasobra ta nos mi a cree, pero y mester ta un lifetime achievement, pero lo mas special segun mi di e premio aki ta cu ta cu comunidad eigenlijk ta esun cu ta scoge. Pa mi esaki ta lo mas lo mas special cu cu ta bo hendenan mes kier pa bo Y ta haye. bon bo sa no pa nada, semper bo sa nos hendenan cu a haci pauta na Aruba. di antes ku kosnan ku e tempu niun di e kosnan aki ta eksistí bo sa e tòg bo sa ta e kos pasobra mi ta bisa mi ta bisa ora mi a wak bo sa duna Jossy Brock e kos bo sa mi a sinti mi asina bon pasobra mi tin un stimashon masha grandi pa Jossy masha grandi despues mi ta wak Maybelline ah ken por hasi loke ku Maybelline a hasi mi Dios no tin hende na Aruba Bo sa wasi tur loke ku Maybelline a hasi? E e ta inkontable. Bon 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 por bon por kalifiká un hende pa hasi loke Maybelline a hasi. Anto e meresé e kos ei. Ma e sinti mi asina bon ku bo sa dun'é. Ma ta tin un hende ku ami mes mi ta bisa awe a bisa abo, bo no ta kòrda? Mi a bisa bo duna e persona ei e premio ei. Pero Mi ta kòrda e kombersashon aki. Sí. Sí. Sí, pero Sí, sí, bo- sí. bo después bo ta Sí, mi kòrda. ta kòrda e kombersashon aki. Bo ta kòrda, bo ta, Yes, mi ta bisa ta hendenan bèrdat. asina. Robert a hasi esei. Sí. El a, el a nominá un hende. Un Ta bèrdat. hende. Sí, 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 ta bèrdat. Dus, tin, tin hendenan ku mi ta bisa hendenan ei, nan mester, bo sa, mester por haya kosnan asina. Anto, i, i mas grandi ta loke ku Kon bo a pens'é i bo hendenan rònt di bo ku a pa yega n'e e tal magnitud premio aki, mi ta kere bo meresé e bendishon di Dios pa loke ku bo Amen. hasi. Danki, Robert. Pasobra e ta grandi. Mi ke bisa Robert ku e promé persona ku a nominá Robert Chandor Aha. tabata Ruben Garcia. Di aña pasá kaba. Tony Brito. Ruben Bo sa Garcia. kon mi ta yam'é? Tony Brito. Tony Brito? Sí. Sí. Anto, m'a bis'é, e ami kuné nos ta spreek af. Mi di, nos ta muri bai, niun hende no ta ya sa pakiko nos ta yama otro Tony Brito. Ok. Ok, e no ta ei? El dia mi bai, mi ta bai, enton mi ta kere ora mi yega, Ora San boso Pe- topa San otro. Pedro, San Pedro na e porta, ora mi yega, si mi tende un hende grita Tony Brito, enton mi Ta sa ku ei. el a bin E buska tei, mi. e tei, e ta bai tei. Pasobra awor ki Ke mi ta ben. sinta ta hari, ta mane, Edson no ni pun tre, pasobra e ta bai bisa Ai, abo. ai, ai, Pero e dia. tabata e promé, ora Tot, ku nos a sí. anunsia Maybelline Ah, serka dje. bravo, ta, Ora bravo, ku e Ruben, programa bravo. kaba, E di ami ke nominá, dus programa kaba, nos Sí. ta kombersá, e di ami ke nominá awo e próksimo pa otro Ja. aña. I el a pone despues riba Facebook tambe. Wow! Robert Chandor. Wow, wow. Ami tambe tin su I- stem grabá ainda den mi telefon. Nice. Sí. Nice. Pasobra e dia ke ta ta malo, ami ta ta na Colombia malo tambe. Ku e, e, e test ku mester bai pasa, nos tabata komuniká ku otro tur, tur dia. Nice. I semper e nomber di mi Yu Aruba su unico yu internacional te a hacié. Ta pesey m'a us'é tambe no, pasobra Ruben ta bin ke apodo aki mi di no, Sí, nos e a tin bin ku ke, e, pone e a den bin e ke promo, pone. e yu internacional di Aruba. E a pone nomber ei pa mi. Anto e su ruman Lando ku ta esun ku a papia ku Johnny pa mi bai afó, el a bisa Johnny hib'é afó, el a yama mi semper superstar. Fe, fe chiquito. Robert, Gewoon nos ta, di su mes. nos ta yegando dos ora di programa. Eso Y sí, nos ma- no a no, ni, nos- nos no a ni ripará ku nos tin dos ora ta conversá. Pero awo, em, Robert, promé ku mi bai na, tin un, tin un segmento di e programa ku nos ta yama 20 Fast Fact Questions. Yes. Mi no a wak e preguntanan ainda, pero normal Eso sí. nan ta preguntanan un pret. Pa nos konosé un tiki mas di Robert. Ta Sin bai embargo, mi ta hinta- mi kame hopi den un sigur. skola No, guindo. no, no. Mi ta sigur ku mayoria di esnan ku ta mirando awe, boso a haya sa huntu ku mi kosnan ku nos no tabata sa antes di Robert. I kere mi, mi tin masha gana di, di organisá un dia ku. Mi no sa, nos ta, nos ta, no, mi no sa kiko precies nos ta bay haci, pero cu Robert por conta nos di su bida y cu por ta un grupo di 50 hende por sinta, anto, I don't know, nos ta pasa door di su bida y cu hendenan ki lo ta dispuesto pa sinta un tres ora nei cu meneer ki I don't know, pero e bida di Robert, e, e mester ta, ta, e mester keda documenta, serio, e, e ta sirbi como inspiracion, mi ta sigur pa asina hopi hende cu awe ta na bida I ku pa asina hopi hende ku no a ni nase ainda. Ku pasobra mi ta pensa no, eventualmente ora ku nos niun nos no tei mas, nos ta keda storianan na final. Ta berdad. Storia nos ta keda. Ta berdad. I nos storianan tin ku keda wòrdu kontá di e mihó forma, dus nos tin ku zòrg pa e storianan kita bon Edjean, dokumentá. si tur hende awendia ta papia di The Beatles, Si tur hende ke ta papia di Michael Jackson, anto dikon di nos mesun artistanan no Korekto. por? Ta hopi artista nos tin. Bo sa ku kos ta buskando e bida di tur e trionan di Aruba, no? Mirto ta bezig Mirto, esei tambe, si, si. Mirto ta bezig esei. E ta bezig esei i Mirto tambe a graba tur kosnan di mi, hopi kos. Importante pa bo tin tur e kos dokumentá. Si, mi ta, awor ke djis gewoon den mi kabes mi ta bisa Awa bo no ta sa awor aki y hopi hende no ta sa. Robert Jean Duarte un dje hendenan ka graba pa mayoria anuncio na Santo Domingo, hunto cu Manuel Tejada, un dje areglistanan mas grandi cu tin. Y cu anuncio mi ta imagina ta propaganda nan cuña. Ron Brugal, Ron Bermudez, Ron Siboney, filma, di Siboney ta filma. Ron Macorix, Calzados Isa, Calzados, ta con e otro? Pintura Luna, Pintura Tropical, eh, Wow. Cerveza Quisqueya, cerveza, sigue por ahí. Tur e, e cosnan ahí, tur m'a graba nan Y, y anuncio, Robert mi tin voz. nan at least documentá skibí, m'a graba pa tal, m'a graba pa... No, no, mi no ok. skibi nan nunca. Promé Pero que, e, e anuncio nan sí ta e banda ahí. promé que 20 fast fact questions, tres preguntas, Aha. si, si mi no lubidá nan. Échale. Kua ta e Kua ta tur e artistanan internashonal ku Robert a traha ku nan? Ho lo, mi Dios! Mi bo bisa bo tur. Pero laga mi bisa bo e, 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 e mas grandinan konosí praktikamente na, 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 e, bo ta papia traha ku manera hasi areglo ku tur kos. Areglo, Tur graba, kos. kanta. Ki, kiko ku ta? Kiko ku ta? Ok. Bon, laga mi bisa, ok, ban, Johnny Ventura, grandísimo. Joseito Mateo, el rey del merengue, ya. Fernando Villalona, Wilfrido Vargas, e, Ke mas, ke mas, ke mas, ke mas e grandinan ku mas hasi kos pa nan. Ey, mas esnan, e dje mi a graba asina hopi den mi bida ku mi ta kòrda mes. Safiro, e e e ke mas? Mi a menshoná abc, no ta kuantu e artistanan mas grandi. Tin, oh lo mi Dios. Ey. Ok. Kantidat. Otro. Kiko ta e mihó manera ku Robert Shandor lo por invitá esnan ku ta mirando pa te dia promé di desèmber? Den Premio Nacional Crioyo di Oro. Ripití e pregunta bai. Kiko ta e mihó manera ku Robert lo por invitá nan pa tei dia promé di desèmber? Wèl, mi ke invitá nan tur bini pasobra mi ta kere esnan ku a wòrdu nominá tin derecho di haya un bunita anochi, ya. Kuminsá ku ta Martha y Rosemarie. Rosemarie. Y Ruben. Y Ruben Garcia, cuidao con eso. Grandísimo, ok? No perde, ok? Anto, naturalmente, un Robo Jandor. Mi celebra. Cu celebra su, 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 su esaki. Cu mi ta asina agradecido y contento cu bosnan tur. Y tur loke cu mi a haci, mi a haci di corazon. Nace un mucha Di pabou, drumi abou, anto el a el a yega meimei di tur esunnan mas grandi na mundu di di loke ta salsa ku merengue. I e ta un dje mas grandinan tambe. E ta e ta bisa ku el a yega meimei nan, pero ey, e ta un di nan. E ultimo, kiko ta awe? Kiko ta e mihó mensahe ku Robert Shandor lo por laga atras pa tur esnan ku ta mirando? Tur esnan ku ta mirando i i vooral si ta músiko, hóbennan, e No ta pasobra bo pega un piesa, ya bo tin ku kana pecho no al aire, mi ta pone asina, ya. Ser humilde, studia músika, prepará bo mes, si bo ke studia kanto so mes, studia bo kanto, prepará bo so mes i trata di no hasi kosnan ku no ta mucha muchu indeseá pa e pueblo rònt di bo. Pa haya esei pasobra e e e e la bo disi mane am laga mi usa un kos e ta bai sona poko fastioso no kai den droga ok Robo Jandor awe ta bisa tur hende nunka di su bida el a purba un tiki dje kos ei. I mi ma tempo m'a bai afó ajen, ho, lo mi Dios m'a mira e kos ei. M'a Mi por mir'é. imaginá, den Me bida. mei tur e artistanan Sí, ei. den bida ei. Dus, pero Robert Jandor, Dios riba su kabes, nunka a purba ni mishi nada di droga. Mi ta gewoon transparente ku esei. Ok. Alright. Nos ta bai pa e binti preguntanan. Échale. Kua ta e kansion faborito di tur tempo di Robert Chandor mes? Bolomonchi. Bolomonchi. Si Robert mester skohe entre un e promé òf e di dos, ròbadòp òf regeton? Wow! E regeton tin su zwaai awendia. E ròbadòp di antes mi no ta gust'é muchu pasobra e ta ta un muchu entonig. E Ok. e e e e su Reggaeton? djawe reggaeton tambe ta entonig pero tòg ta tin algun di nan bunita manera mi ta gusta di Ok. e E guy esun di Puerto Rico ey mi ta gusta con ta Ok. con ta casa. Sabor favorito di ice cream? Wow, vanilla. Ok. Si. Cua parti di e galiña Robert ta gusta come mas? E pecho. Pecho. Aha. Con Robert ta desea pa Robert Chandor wordo recorda dia cu Robert Chandor no t'ey mas? No t'ey mas. Cu nan semper toca mi disconan y recorda cu Robert ta un Rubiano cu a logra hopi. Si no ta artista of musico, cua otro profesion Robert lo kier haci pa lo kier a haci pa bida? Baseball, big league. Ok, esey ta bira un otro entrevista. Mi mi ta sa esey. Big Ok. league. Cua perfume ta Robert su perfume of colonia favorito? Wow! Robert ta cor un nomber? Ta tin un cu mi ta ta usa, uy mi Dios ta coge mi atrobe. Mi sa cu Ay, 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 ta coge mi. Ay, mi Dios, e cuesta ta lo dushi. E tempo ya. E tabata un boter blanco, entonces e letter ta bruin. E hendenan cu ta corre prome na ya. Aha, nan lo probablemente Nan por ma nan lo bay pone den E, comentario. e ta un Djis boter boter blanco, blanco. chikito asina aki, mane asina, mane ovalado asina, ta e chikito kinan, un bariga asina aki bay abou, chikito. Anto e, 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 tabak mi ke sa. Tabak? Segun mi ta tabak, aha. Si? Si. Ok. Tabak. Próximo. Kua ta e kuminda di lamá faborito? Kua ta e seafood faborito? Mi ta gusta piská pargo. Mochi, I filet. e piská brasí. Brasí. Keme mochi mi ta. Mochi, aha. Ok. Brasí. Imaginá ku Robert ta prepará un date romántiko ku Vivian. Unda Robert lo hib'é? Unda lo mi hib'é? Wow! Bo sa E no mester ta necesariamente un restaurant, no, pero No. sea creativo. No, bo sa creativo, nunca e bai na, enton ta e e toma bai asina hopi, enton e tin e tin deseo di bai na, lo mi tin gana di bai New York. Oh, ok, dus seri un un trip pa New York. Un trip pa New York. Vivian Bisé, lo prometido es deuda. No, en priminti el a djis bisa cu e lo ke haci, pero ok, New York. Ok, imaginá ku Robert ta bai traha un t-shirt, anto riba e t-shirt lo Robert ta bai pone un lema, pero un un lema di Robert Chandor. Kiko e lema ei lo ta? Stima tur hende pa nan stima bo bek. Ok, nos tin ku bai traha un t-shirt pa Robert ora. Stima tur hende pa nan stima bo bek. Ya. Kiko ta e logro ku Robert Chandor ta mas orguyoso di dje te ku dia di awe? Ah. Ma drenta Madison Square Garden kaminda tur artista ta yora pa drenta. Ok. Robert tin un averahe di kuantu kansion ku Robert yega di skibi? Shen y piko. Ok. I kuantu persentahe di nan awor a grabá? Tur? Basta. E ke men no tur ainda. No. Tin di nan so malubida. Ok. Awor imaginá ku Robert a haya un banki den mondi pa sinta riba dje. Kende muy probablemente lo ta sinta banda di Robert riba e banki aki? Mama Maria. Wow. Ok. Dus Robert a imaginario Robert canando banda di e, e, e kapel di Alto Vista, mi ta imagina e Unda ke tras por nan. ta. Ok. Si no ta na Aruba, unda Robert, unda otro Robert lo kier a nace? Watapana. Esei ta un bon pregunta. Gustando salsa, Puerto Rico. Sí? Ey. Puerto Rico. Ok. Kua snack, segun Robert, un snack ku no por falta durante, durante un selebrashon lokal? Bo sa ta yen di snack ku m'a toka tanto fiesta na Aruba. Anto mi sa ku semper bo ta haya e sun ku nan ta nan ta reyené, ya e ta manera un flor asina anto nan nan ta yené ku ku Salada. manera un salada algo Di chikito galiña. chikito asina, aha, i tur hende sa ke webo yená. Ok. Esey no ta falta den niun fiesta. Con Robert Chandor ta defini exito? Un cuenta di banco cu hopi cifras of un curason contento? Exito e niun hende no mester laga e dominé. Un cuenta bancaria tampoco no mester dominá bo ni cambia bo. Pasobra awe mes m'a mira un entrevista cu ta bunita di e pregunta aki, anto e ta bisa su cuenta bancaria ta asina grandi, un futbolista, anto mayan si e muri bai, tur su trabou cu el a haci pa yega ey, otro ta keda cune. Anto mi ta bisa, gewoon haci bo bida trankil, cu bo cuenta bancaria ta grandi, cu bo stimacion mas pa loke cu ami deban pone ami a haci, mi ta gara loke cu ami a haci mas como stimacion. Stimacion. Ya, stima loke cu mi a haci. Ok. Cua ta e cancion preferi pero pa canta den baño? Nunca nos a mayi canta den baño naturalmente, pero mi no por enfatisa Un cua specifico. un specifico. Ok. Cu ki bebida un bon merengue ta pas? Wow, cu ki bebida un Bueno, enton lo mi pone un Don Armando de la República Dominicana. Bon conoce? No. Tremendo bebida. Don Armando. Ok. Ora cu mi por a dal mi drinksnan, mi tabata bebe masha hopi. Ki esa? Don Armando. E ta mane un, e ta mane un, un, un tipo di, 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 di rom, pero un, un, un alta calidad. Masha dushi Don mes. Armando, ok. Don Armando. Un, ok. Un pregunta hopi desafiante. Ma para un rato, pasobra e pregunta aki ta largo. Si nos ta di organisa Crioyo di Oro y duna Robert Chandor e homenahe aki na na Republica Dominicana, Robert lo por sera un sala yen di fanatico? E ta un bunita pregunta. E ta un bunita pregunta. Awel, mi ta bai kontestá asina, Laga esun djakinan yena, pa ora nos bai aya ku boso wak kon hopi esaya ta yena, pa no bisa dikon na Aruba nan a laga roba na kaya. Esei ta un tremendo kontesta! Paso segun mi, segun ami, pa loke mi a skucha awe, si nos a hasi e Crioyo di Oro, el Criollo de Oro, el Criollo Dorado, na República Dominicana, un lugá manera Convention Center, e bou lo ta chikito. Pa loke mi a skucha i, i, wow, mi, mi ègt, di bèrdat Robert, mi kier eksperensiá kon Robert ta e bou. Mi, di bèrdat mi kier eksperensiá esei. Último pregunta. Paso tin chèns pa mi hasi dos pregunta mas, pero mi ta bai hasi, no, uno, e ultimo. Kiko lo ta e kumi, apesar ku e lifestyle a kambia, no? Ya. Pero ban mand'é den verleden tijd ayori. Kiko tabata e kuminda preferí despues di un toká largo? Anto despues di, let's say, un ora i mardugá. Promé ku e lifestyle a kambia. Bo sa semper nos tabata tin e Tendencia di cabi toca ban truck. Ban truck. Normal. Si. Bo a comprende? Antes ta asina. Anto semper berdad e e manera bo ta bisa un pan cu stoba. Esey ta e un dje prome cosnan cu Robert. Semper prome cosnan cu bo por a pidi ya asina un pan cu stoba anto bo ta pone tur su siboyo den dje cu si cone pica ke cone. Esey. E ta bon. Ok. E homber ki ta crioyo. Unda el a bai, su sangre crioyo a a a gewoon defini su exito, el a defini su musica. E cu y cu crioyo mi ke me a lanta aki nan wordo influencia door di tur e ritmonan ke el a bisa, calypso, tumba, salsa, merengue, tur loke nos pa nos ta ta normal, e p'e tambe tabata normal, anto esey ta parti di di e definicion di su exito, pero e otro parti ta e actitud cu Robert tabata tin den su bida. Robert, mi ta, mi semper a admira Robert, Danki. semper mi tabata hopi orguyoso di Robert, Danki. nunca mi a pensa cu e feeling ey lo a bira aun mas grandi y awe e ta mas grandi. Mi ta gewoon asombra, mi kier sa mas, mi mi ta hopi orguyoso di tin un homber asina grandi mi dilanti. Un personahe ku Apesar di ta asina eksitoso, di a alegrá kurason di miónes di persona, i hopi di nan por ta Robert no ni konosé, tur e hendenan ku Robert a inspirá. Robert a keda e gai di Madiki, e obi ei ku a lanta den un kas humilde. Semper bu dispuesto pa duna konseho, semper dispuesto pa kombersá. Nunka negativo, nunka reklamando, nunka kehando, semper trahando duru pa su mes Pa bai padilanti. i hiba otronan padilanti. Tambe. Danki Robert pa aseptá e invitashon. Hopi danki na abo, persona sigur i bo sa masha bon. Semper mi a admirá bo pa tur loke bo ta hasi, mi a mira kon bo ta krese asina aki bai. Despues mi ta wak bo kon bo tabata na televishon, mi ta bisa ey, bon bon take. Ya, bo ta hasi bo programanan, kon bo ta papia, mi bisa ey, bon take. E Jane a dal un bon stapje ey. Bo a komprendé? Anto, e den e konan ku bo a keda hasi, kon bo ta bai, a wak bo programa kinan, E triunfonan aki mi ta kere bo a logra nan hopi bon. Danki Bo a logra nan Robert. hopi bon i mi ta kere un ta pasó bo a hasi esaki pero ta yega e tempo tambe ku bo tambe tin ku haya e e premiacion aki. Aki 30 aña nee. No Robert, hopi danki. Hopi danki pa aseptá e invitashon. Nos a pasa dos ora bai pero pero asina hopi hende mirando i asina hopi hende disfrutando. Danki tur hende pa e comentarionan. Nan ta masha hopi comentario na e live video, pero tambe via WhatsApp hopi message cu ta drenta. Shownan, no ta keda mi nada otro di invita boso pa bin demostra Robert, pasobra no ta no ta pa Go Cultura boso ta bay bin. Bin demostra Robert dia prome di december den Renaissance Convention Center con agradecido nos ta pa tur loke el a haci pa hiba nos nomber asina halto eyfo. Pa a inspirá nos asina hopi, no solamente nos komo artista, pero ku nos komunidat. Hopi biaha ku nos ta sinti nos kisas down, ta músika ta un dje kosnan ku ta alegrá nos, i hopi biaha ta e músika di Robert Chandor tambe nos ta bai skucha. Imaginá bo un bolambònchi ora ku por ta bo ánimo ta abou, òf un Rebecca manera el a bisa, òf e tumbanan, e otronan ku el a gana kuné. Laga nan Ey. canta, laga nan canta, Rowan ke canta e dia, laga nan canta. No, nan ta bay canta. Un, un elenco di artista lo tey ah, pa presenta e, e mihonan, e miho éxitonan di Robert Chandor. E ta bay disfruta e anochi eynan. Um, e tin un contesta pa duna mi ainda, pero nos no ta bay haci e live. Nos ta bay puntra e despues di programa. Sí, ya me manda nan un mensahe caba, mi ta laga usa. Pero, no, nos ta echt invita boso pa tey, Robert. Hopi danki. Un, un, un Thank handshake you. of un, un, Sigur. e, e manera ku Johnny Ventura ta dunea, mi ta imaginando, mi ta dunando un pet riba e schouder di e confianza i e danki e gratitud pa tabata tei. I, i, i mi kier forma parti di un esfuerzo ku, ku mi no sa, ku Robert ta konta di mas di Robert su bida, ku hende por ta ei presente, ku nos ta documentá esaki of nos por, por yuda Mirto, ku, ai mi no sa. Pero E bida di Robert tin ku keda bon dokumentá. Mi por konta hopi mas kos. Mi por imaginá. Mi djis bisa bo Hector Lavoe kon ami kuné tabata ku otro. Imaginá bo, un dje artistanan di mas grandi na mundo. Pero no, un biaha mas danki Robert i na boso ku a join nos awe nochi. Hopi danki. Nos ta kaba ku e promo di Krioyo di Oro na kaminda pa dia promé di desèmber. Manda nos un mensahe pa bo reservá bo karchi. Nos a perkurá pa e preis keda rasonabel pa tur hende. Un solo preis tin, 50 florin. E setup ta full mesa, mane ami ta yam'é mesa VIP, pasobra nos kier pa tur hende wòrdu tratá VIP, nos tabata kier pa e prijs keda razonabel pa tur hende, pa huntu nos por selebrá e éksito, e bida, e esfuerso, e dedikashon di Robert Chandor na desaroyo kultural di Aruba i tambe e otronan ku e anochi aki ta bai risibí nan respektivo premio. Danki pa akompañá nos awenochi i nos ta topa pronto den un próksimo edishon di Na Kas ku Edjean. Felis anochi, un brasa hopi fuerte I sigui disfruta di bo siman. Tur kos bon. Take care. Thank you so much. Premio Nacional Crioyo di Oro, e homenahe musical dedica na e yu internacional di Aruba, Robert Chandor, ricibiendo su reconocemento djabièrna prome di december pa ocho or di anochi den Renaissance Convention Center. Bin experiencia e miho di e repertorio di Robert Chandor, cu presentacion estelar di entre otro Rocco Franken, Nush, Jeffrey Kelly, Rachel Kraaijvanger, Jack Tromp, Julissa Arends, Dani Koolman, Jonathan Cruz, Edjean Semeleer y hopi sorpresa mas. Pasa awe mes na Fantastic Gardens pa bo karchi na balor di 50 florin of por WhatsApp pa reservacion y delivery na 569 5442. E anochi bailabel aki tambe Rosemarie Provence y Martha Figueroa lo ricibi nan respectivo premionan Crioyo di Oro y pa prome biaha na Aruba un homenahe Póstumo lo wòrdu presentá dediká n'e grandi di tur tempo Rubén Garcia. Djabièrna, promé di desèmber, Renaissance Convention Center lo ta di gala ku Premio. Internacional Crioyo di Oro. Crea y presenta pa Fundacion Go Cultura, cu sosten di Gobierno di Aruba, UNOCA, Departamento di Cultura, SETAR, Aruba Airport Authority, Clickprint, Bodegas Papiamento, Artopia y Papiamento Restaurant.